ברוכים הבאים צו Spinning the Edge, א שמועס איבער אינטערסאנטע זאכן אין די וועלט מיט ספעציעלע געסט. א גוטן מיינע טייערע חברים, On Edge, Spin the Edge, נו, די פאליטישע נאטיצן, און וואס נאך האסטו? די קאך לעפל? פאליטישע קאך לעפל, לעצטנס שלאפט עס אביסל but ס'קומט. פארוואס שלאפט עס? ס'קומט א תחיית המתים, מ'ארבעט אויף דעם. שוין, ברוך השם, אונז זיצן מיר דא היינט מיט א חשוב'ע איד, און די אמת איז, אונז שוין לאנג נישט געווען מיט אים, און איך apologize, איך ווייס די עולם האט געבעטן, איך האב באקומען הונדערטער calls מיט voicemails, און ער גלייבט מיך נישט שרגי ווען איך זאג עס אים, איך קען אים ווייזן דא די voicemails איך האב באקומען, ווען גייט ווען גייט שרגי שטערן אויף, ברענג שרגי שטערן אויף, ברענג שרגי שטערן אויף, okay איך וועל אים ארויפברענגען, איך האב נישט קיין פראבלעם, חברה בארואיגטס ענק, okay איך האב אים ארויפגעברענגט, ער איז דא, okay, יעצט איך האב אים נישט נישט ארויפגעברענגט ווייל ביידע זענען ברוך קיין עין זייער busy מענטשן, און ער דארף זיך נישט נאכגעבן נאך מיינע צייטן דאס אלעמאל, שוין ער איז busy, ער איז busy, און צום ארויפברענגען איז נישט קיין אזא easy זאך ווייל יו נאו, ער האט ער האט דאך אויך ער האט דאך אויך וואס צו טון. so, איז אזוי, קודם כל איז מען דא יעצט, און מען גייט מאכן, מען גייט try ען אונזער בעסטע צוריק גיין צו וואס מ'האט געוואלט אנהייבן מיט די נייעס, ווייל שרגי האלט איך איז די איז די היימישע חסידישע בען שפירא פון אונזער נייעס. כ'האב נאכנישט געטראפן נאך א אינגערמאן וואס קען אזוי גוט ווי אים. כ'האב גערעדט. ס'איז פאר פרי איך אלס נאמען. יא ניין ניין, כ'האב גערעדט מיט, כ'האב דא געהאט אסאך episodes מיט יעדעם איינעם, יעדער איינער האט זיך זיינע מעלות, אבער שרגי האט די מעלה, דאס איז שרגי'ס מעלה. so, איך האלט אז מ'דארף מ'דארף אסאך הערן פון אים, און לאמיר עס דורכשמועסן, די ערשטע זאך איך היינט איך האב ארויסגעליינט היינט, יעצט איז דאנערשטאג נאכט, די עולם גייט דאס זעהן אויף זונטאג, obviously אונז ווייסן מיר דאך, שרגי זאגט מיך אלעמאל, וואס איז די point פון רעדן יעצט, אבער וואס גייט געשעהן איבער דאנערשטאג, שרגי איז זייער א straight forward shooter, ער זאגט וואס ער הערט, און דאס איז עס, ער איז נישט דא פאר predictions, יעצט אזוי, איך האב ליב predictions, איך בין אזא מענטש, איך האב ליב theoretical predictions, מ'גייט שוין אריין. איך ווייס נישט ווי ווייט ס'איז אז איך בין א straight shooter rather ווי דאנאלד טראמפ איז א news producer. ווייסט וואס איך מיין? יא אמת אמת. ווייסט funny דאס דערמאנט זיך יעצט א נקודה מיין מאמע זאגט מיך נעכטן, איי נעכטן איז געווען, זאגט זי גערשי איך וויל דיר זאגן עפעס, איך בין זיכער דו האסט שוין קיין דזשאב אויב טראמפ איז נישט אין אפיס, כ'מיין יעדן טאג איז ער אין די נייעס, יעדן טאג. ווען האבן אונז גערעדט לעצטע מאל? exactly, מ'האט גערעדט לעצטע מאל איז געווען. זאכן ס'געשען און די. אוי דאס איז נישט נארמאל דאס, אונז האבן געענדיגט מיין איך אזוי נאך די איראנער מלחמה. יא. יא דאס איז געווען די לעצטע. מ'האט געהאט א שמועס דעמאלטס נאכדעם אביסל. Charlie Kirk assassination. אה, דאס איז געווען אונזער שמועס, Charlie Kirk assassination. אויב איך האב געזאגט לעצטע מאל ווען אונז האמיר גערעדט א ווארט וועגן א Republican Party, ס'עקזיסט שוין נישט. ס'איז unbelievable, עכט unbelievable. exactly, איז אינטערעסאנט, יא, וועגן וועגן אילאן מאסק. אבער אבער פאר מ'גייט אריין דארטן, איך האב היינט ארויפגעלייגט א נקודה און איך וויל דיך פרעגן וועגן דעם. יעצט די עולם דרייט זיך ארום די גאסן וועגן די peace plan, די twenty one point peace plan איז געווארן א nineteen, twenty eight, sorry, twenty eight, כ'האב געהאט די, ס'איז געווען, ס'איז געשען אויף כ ח, כ ח איז געשען, כ ח חשוון, חשוון, אויף כ ח חשוון האט טראמפ announced די twenty eight point plan, שפעטער האט מען עס אראפגעלייגט צו nineteen, צו יד כסלו, פארגעס איך געווען ווען איז אויב ס'איז נישט געווארן קיין יד כסלו אויך נישט, ער האט נישט געהאט כ א אויך נישט, אה גראדע כ א. יעצט קומט חנוכה כ ה, איך ווייס אפשר. כ ה, אפשר כ ה 25 points, אבער איך האב איין זאך געזען פון דעם, איינער וואקט, איך זיץ דא מיט מיט א, איך האב געשמועסט מיט איינעם וועגן דעם, און איך שרייב אזוי די קעפל פאר די היינטיגע נייעס, און איך טראכט ביי מיך וואס זאל איך שרייבן, so פרעגט מיך יענער א question, איך פארשטיי, דו ווייסט, איך מיין די וועלט טוט מיט Ukraine וואס מען טוט מיט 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 פאלעסטיין, מיט כאמאס. עס מיינט צו זאגן אז די אייראפעאישע שטייען אויף די זייט פון Ukraine אין א צייט וואס זיי זעען אז ס'פעלט נישט אויס. אזוי, קוק, אזוי האב איך עס געזען, איך קען זיין כ'בין נישט גערעכט, איך וויל דיך פרעגן וועגן דעם. איך זע אז קיר סטארמער פון ענגלאנד, יא, איך מיין, you know, as nice as he is, יא, מאקרון האט שוין געכאפט פעטש, איך וויל אים נישט געבן נאך פעטש יעצט, but ער איז אויך ווערט זיין געלט, און שפעטער קומט אריין פרעדריך מערץ, ער קומט ארויס across אלס א nice person, אלס איינער וואס איז דא צו הערן actually, און ער איז, ער איז, but at the same time ער האט משוגעת'ן אסאך מאל, איך ווייס נישט וואס ער זאגט זאכן וואס ער זאגט אסאך מאל, עס bother ט מיך זייער שטארק, אלס א אלס איינער וואס הערט די נייעס און זעט די נייעס, און שפעטער איז דא די דאנאלד טוסק, איך פארשטיי אים נישט. I don't understand, ער קומט across אלס א conservative, ער איז די דאנאלד טראמפ פון פוילן, פון פוילן, און שפעטער זאגט ער זאכן וואס איז completely וואס טראמפ וואלט נישט געזאגט, לאמיר זאגן סתם, איך זאג נישט טראמפ איז גערעכט, אבער איך קוק אויף אים אלס א personality. די אלע חברה, איך האב זיי טאקע געלייגט זיצן אויף מיין thumbnail פון די פון די נייעס, זיצן ארום איין טיש, און זיי און זיי pat ן זעלענסקי'ס shoulder, זאגן אלעס איז פיין, אונז נעמען care פון דיך, אונז דאס, אונז protect ן דיך, און טראמפ שרייט הער אויף fight ן! stop fight ן! וואס מיינט דאס? ווער איז actually block ווער block ט די מלחמה פון זיך ענדיגן? איך האלט אז אייראפע די חברה דארטן זיי block ן עס אזוי האלט איך ווייל ווען זיי געב אויף א טעריטאריע לאז דיך אפ ענדיג שוין די מלחמה דאס איז מיין מיינונג לאמיר הערן וואס זאגסטו אויף דעם. okay so קודם זאגן ענדיגן די מלחמה again האסט געזאגט דא האסט געזאגט דא א statement וואס נעמט אריין אין זיך literally אלעס פון ווען די מלחמה האט זיך אנגעפאנגען ביז יעצט. הייב אן א מלחמה ענדיג א מלחמה. וואס איך מיין צו זאגן איז איך בין געווען איך האב געהאט א איך האב געגעבן א גאנצע שמועס אויף טאקע אויף פאליטישע נאטיצן so אונז גיימיר try ען צו גיין אביסל פון א different angle זאגן זאכן וואס מ'האט דארט נישט געזאגט. ענטפער אויף דעם, הונדערט פראצענט. יא but די point איז. מיין אפיניען האט זיך עוואלווד דורכאויס פון ווען איך בין דא געזיצן לעצטע מאל ביז יעצט אין טערמס איך האב געהאלטן דאנעלד טראמפ טוט יא גערעכט דאנעלד טראמפ טוט נישט גערעכט טוט יא גוט ער טוט נישט גוט. טראמפ כ'וויל עס מאכן באמת short but again כ'וויל נישט כ'וויל נישט. יא לאמיר הערן, איך בין דא. איך גיי דיך טשעלענדזשען אויף דעם אבער אויף דעם זעמיר דא. פאר דעם בין איך געקומען. זייער גוט. אז דו טשעלענדזשט מיר נישט. איך פלעג דיך נישט אסאך טשעלענדזשען by the way, יעצט גיי איך דיך אנהייבן טשעלענדזשען. Please. לאמיר הערן. איך איך האב עס אנגעקוקט זייער שטארק צו עס ממש לייגן אין איין ווארט אז דאנעלד טראמפ overall און overall וואס ס'ווערט אריינצואווארפן די point. ס'איז זייער אינטערעסאנט צו מיך ווען דו קוקסט אינדרויסן פון, פאר מ'וועט אריינגיין צו די question וואס דו האסט געפרעגט, ווען דו קוקסט אינדרויסן פון רוסלאנד אוקריינע איז דא צוויי זייער אינטערעסאנטע זאכן. נאמבער איינס איז די obsession. די obsession, okay, no problem. ס'איז דא מענטשן וואס זענען באמת obsessed מיט רוסלאנד אוקריינע, like ווי כאילו מ'שטייט אויף צופרי, ס'איז דא מודה אני, אוקריינע, און נאכדעם איז דא א סדר היום. אדער אדער איזראעל מיט פאלעסטיין, דאס איז אויך די צוויי זאכן, מדינת ישראל מיט פאלעסטיין, sorry. איזראעל פאלעסטיין קען איך קען עס נאך פארשטיין. יא, מדינת ישראל פאלעסטין, פלישתים, okay. Ukraine ממש ווי כאילו כאילו דו מאכסט דיין opinion מאכט דא אויס ווי ווען דו האלטסט אזוי פליט מער באמבעס ווען נישט אוודאי יא יעדער האט opinion איך האב אויך opinion איך האב גערעדט פון דעם מורא'דיג מורא'דיג אסאך but מענטשן like אטעמען Ukraine איך פארשטיי נישט פונקטליך די part און נאכדעם איז דא די חלק וואס איז אטעמען Ukraine אדער אטעמען די מלחמה Ukraine? זיי אטעמען most פון די מענטשן וואס זענען באמת obsessed זענען זייער שטארק like אז טראמפ טוט נישט גוט, און מ'דארף אויספאקן די אמעריקאנער מיליטער פאר זיי, און מ'דארף ארויסשיקן 350 F sixteens און just הרג'נען די פינף די נעקסטע הונדערט דורות פון פוטין אז ס'זאל נישט זיין מעגליך צוריקצוקומען. די צווייטע point וואס איז צו מיך מורא'דיג אינטערעסאנט וואס כ'האב באמערקט איז, ס'איז נישט דא קיין מענטש, כמעט נישט דא קיין מענטשן וואס האבן, okay, כ'האלט דאנאלד טראמפ האט געטון די דריי זאכן גוט, but דא איז ער wrong. אדער איך האלט אז זאלענסקי, יא overall, איז א victim און איז אומשולדיג, מ'איז איבערגעפאלן און ער טאר זיך נישט לאזן, ער דארף פייטן ווי א העלד, אבער דארט אין די צוויי זאכן איז wrong. ס'איז אדער ביסטו team זאלענסקי אדער ביסטו נישט דארטן. כאילו, דו רעדסט פון רוב מענטשן? א majority פון מענטשן. Okay, no problem, no problem. וואס איז זייער אינטערעסאנט, כ'מיין, מיין opinion. איך בין, איך agree מיט דיך by the way. אויף טראמפ, הונדערט פראצענט. אדער יא אדער נישט מיט אים, ס'נישט דא קיין אין between מיט אים. קיינער זאגט נישט, חוץ פון הילערי קלינטאן האט איינמאל געזאגט, ער טוט אפאר גוטע זאכן. That's it. איך ווייס אויך פון וואו ס'קומט, ווייל politics היינטיגע צייטן האט זיך totally געטשעינדזשט פון actually look, actually קוקן אויף פאקטן, actually קוקן אויף logic, actually טראכטן גראד, צו נישט טראכטן. נישט טראכטן exactly. מענטשן טראכטן נישט, מענטשן הערן noise, מען לויפט מיט די noise. די noise געפעלט מיך, די noise געפעלט מיך נישט. גראדע יאסי בראך האט געזאגט א גוט ווארט, איך בין געזעצן מיט אים, זאגט ער מיך, זאגט מיר, רוב חברה טראכטן אזויווי טאטי מענטשן, און רוב חברה טראכטן אזויווי מאמי מענטשן. So די, ער זאגט די Democrats technically טראכטן אזויווי מאמי מענטשן, אלעס איז emotional, און די Republicans טראכטן אביסל טאטי מענטשן. נישט אז ביידע זייטן זענען גערעכט אינגאנצן, מען דארף פון ביידע, וועגן דעם איז דא א team. דאס איז געווען די פראבלעם אונטער ביידן, האט מען געטראכט ווי זיי די מענטשן. דארט טראכט מען נישט, עס איז נישט דא קיין טראכט בכלל, וואס רעדסטו פון? מען טראכט צו מען טראכט. אבער אבער איך וויל פרעגן, איך וויל lead ן די conversation אין די direction וואס דו גייסט יעצט. זאגסט אזוי, לאמיר עס צונעמען אויף קליין געלט ווי פנחס לייפער זאגט. So basically מען נעמט, מען נעמט די, ווייסט ס'איז נישט fair גענומען די נאמען, ווייל יעצט יעדע מאל איך זאג עס, עס איז א ווארט וואס איך זאג אין אידיש, און ער נעמט עס און לייגט זיך א נאמען. כ'מיין איך האב גענומען א זאך אויכעט גראדע on edge, איך בין אביסל on edge, יעצט קען קיינער עס נישט זאגן ווייל ער טראכט ער promote מיך. So איך זע, okay whatever, איך פאר דעם בין איך אריין צו די dictionary, איך האב געזאגט זאג מיר צוויי ווערטער וואס מענטשן ווייסן ניטאמאל וואס אן edge, האב איך געזאגט נאטיצן, אונז האמיר עס, פאליטישע נאטיצן, געגאנגען. זייער גוט. ס'איז געווארן. דו ביסט דער, דו ביסט, טוסט אין branding? נאכנישט. א composer ווייס איך ביסטו, כ'האב געהערט דיין ניגונים שוין. זאג נאר ווייסטו דעם? וואס לאכסטו? איך בין א judge אויף כשרונות, אלער, איך קען, איך קען judge ן, דו ווייסט, יא? דאס ווייס איך. אבער איך וויל נישט דארט מ'זאל מיינען איך compose politics. איך compose נישט. מ'פאלאוט די נייעס. מ'פאלאוט די נייעס, אה. So, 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 צוריק גיין צו וואס האסט געזאגט. צו נעמען אביסל וואס האסט געזאגט. דו האסט געזאגט אז דו, די רוב מענטשן טראכטן אדער blank, אדער white, אדער black אדער white, יא? פון דאנאלד טראמפ versus זעלענסקי. נישטא קיין gray area, נו. ביי זעלענסקי ביסטו גערעכט אז די רוב די מענטשן וואס קוקן נישט אריין אין דעם יא, אבער ווען איך הער איבערזיכטן ווען איך הער מענטשן רעדן, און לאמיר ווייסט לאמיר נישט גיין מענטשן לאמיר רעדן פון די politicians, ווען איך הער politicians רעדן איך הער דאנאלד טראמפ יא, אדער זאגט ער אז זעלענסקי טוט גוט אבער ער טוט נישט אלע זאכן גוט, יא, איך הער אים דאס זאגן, איך הער נישט ווי ער זאגט זעלענסקי איז משוגע לאמיך אפ ביי, ער זאגט עס נאר ווען ער ווערט אויפגערעגט אויף אים ווען ער הערט אים נישט אויס, יא. דאס איז די אמת, אבער וואו די אנדערע זייט די די יוראפעישע זאגן זאג נישט אז טראמפ איז גערעכט, זיי זאגן נישט, זיי גייען אריין, ניין ס'איז נישט fair, וואס הייסט, קוק ווי מענטשן שטארבן אויף די שלאכטפעלד, מען דארף זיי געבן מער געווער, מען דארף זיי געבן מער defense weapons, און טראמפ הייבט שרייען חק, איך ווייס, איך ווייס, אבער איך געב זיי געווער, איך געב זיי זאכן, but קוק וואס געשעט, ס'גייט נערגעץ נישט, איך defend זיי, defend זיי, מען שיקט זיי מער long range missiles, און שיקט ער ווי? ער שיקט עס קיין רוסלאנד און עס stirs another pot of chickens ווי איך זאג אויף אידיש. וואס האט ער אויפגעטון דערמיט? גארנישט! פוטין וויל גארנישט טון. סאו אבוויעסלי ווען כ'האב גערעדט פון אז מענטשן האלטן אין איין אזוי, אדער די אדער האב איך כ'האב גערעדט פון מענטשן וואס אבזערוון וואס די פאליטישאנס טוען אה, דו רעדסט פון די פון די אבזערווערס, פון די מענטשן וואס וואטשן עס, וואס זעען עס, אקעי כ'הער וואס דו זאגסט, גאט איט, אקעי כ'פארשטיי. און ווען ס'קומט צו אייראפעאישע לענדער איז עס נישט נאר דאס, ס'איז אויך דא די פארט פון וואטעווער ענק שרייען אויף דאנעלד טראמפ טו, טוען ענק נישט. אה. נומבער איינס, אה אה ווען ס'קומט צו אויל, וואו, יא, זאגסט זייער גוט. ס'קומט צו אויל. דו ביסט א פען פון רעפאבליקענס אדער דעמאקרעטס? דעמאקרעטס, אבוויעסלי דעמאקרעטס. ברענג מיך א זאך וואס רעפאבליקענס טוען צום זאך וואס מאכט סענס. זייער גוט. אוי, שעפער זאגסט אזוי גוט. סאו לאמיר הערן. ווען ס'קומט צו אויל פאר עקזעמפל, יא, איינע פון די מעין זאכן וואס זיי האבן געפרעשורט טראמפ אז דו דארפסט קעיר נעמען פון פוטין איז נישט געווען מיליטערי, ס'איז געווען דזשאסט קריפל זיין עקאנעמי, קריפל זיין עקאנעמי, קריפל זיין עקאנעמי, וואס ביי די וועי, די גאנצע טאפיק פאר זיך פון קריפלען אן עקאנעמי, אגעין ווערטער ווערן גענוצט עקסטרימלי איזי, אויב דו ווילסט מאכן נויז צו פראוון א פוינט צו פושן א נערעטיוו, אויב דו גייסט אריינקריכן באמת און קריפלען א עקאנעמי, אויב דאנעלד טראמפ זאל באמת יעצט ווילן קריפלען ראשע'ס עקאנעמי, אגעין ריעליסטיקלי ספיקינג אויף זאכן וואס ער קען עקשעלי טון, נישט אז ער זאל ער זאל אויפשטיין מארגן צופרי און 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 דזשאסט זיך אויפהייבן מיט עראפלעינס און באמען אלע זייערע זייער אויל ריפיינעריס, איך רעד נישט פון דעם, איך רעד ריעליסטיקלי ספיקינג אין א ריעל וועלט, אויב דאנעלד טראמפ טוט, כ'וואלט געזאגט, וואס מענטשן וואלטן אפשר עקספעקטעד ער זאל טון, וואלט עס געקריפלט ראשע'ס עקאנעמי, לאמיר זאגן אין פינף יאר פון יעצט, אדער אין דריי יאר פון יעצט. דאנעלד טראמפ וויל נישט ענדיגן די מלחמה אין דריי יאר. דאנעלד טראמפ וויל ענדיגן די מלחמה אין א וואך, אדער בעסער געזאגט א וואך צוריק. יא? סאו. דאס איז די אמת, איך גלייב דאס, איך גלייב ער וויל דאס, נישט ווייל איך בין א פען פון אים, אפילו איך בין יא א פען פון אים, איך גיי נישט זאגן דא אויך וואס איך בין, די עולם ווייסט מסתמא עניוועי, נישט קיין חילוק, די פוינט איז איך פארשטיי, איך גלייב דאס, נו, מען זעט עס אין זיינע עקשאנס, דאס וויל ער. מען זעט עס אויף זיין רעזומעי. יא. וואס האט ער געטון מיט די עיברעם אקארדס, א זאך וואס די פאקט איז אז יעדער פרעזידענט האט גערעדט וועגן פיס אין די מידל איסט און מען גייט ברענגען, ער האט עקשעלי דעליווערט, צו עס צו ס'איז פאסיבל צו האבן עקשעל פיס אין די מידל איסט, ניין כ'האלט נישט אז ס'איז מעגליך, עשו שונא ליעקב גייט נישט אין ערגעץ, ס'איז א מציאות און ס'גייט זיך נישט טוישן, און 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 כ'מיין עשו שונא ליעקב האט א עקסטערע שטארקייט ווען ס'קומט צו מוסלימס און ווען ס'קומט צו די די פאלק, אבער אבער ער האט דעפענעטלי אויפגעטון, ס'נישט קיין פראגע. נאכאמאל, פיס אין די מידל איסט איז א הלכה הלכה משה מסיני, כ'מיין צו זאגן פיסעס, אז מידל איסט זאל זיין פיסעס, צושטיקלט איז א נארמאלע זאך, קיינער קען נישט דא נעמען יעצט מאכן איין זאך דערפון, ס'איז זייער שווער. גיי א סטעפ ווייטער, גיי צו די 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 סיספייער, יא, ארץ ישראל, מדינת ישראל חאמאס, יא. ס'איז אזא אביוזד ווארט סיספייער, ביי די וועי, נו ווייטער, לעצטנס. היינט אין פאליטיקס איז כמעט יעדע ווארט וואס מען נוצט אין א דעילי בעיסיס איז אביוזד, פאקטן איז אביוזד, וואטעווער דו גייסט טאטשן איז איז היינט איז נישט אמת'דיג, אבער יעצט קוקן אויף די די סיספייער צווישן מדינת ישראל און חאמאס, יא. די וועג וויאזוי איך וואלט עס געפרעגט, אויב דו ווילסט מעזשערן, עוועליועיטן, איז עס געווען סוקסעספול אדער נישט. פעיז טו אבוויעסלי איז נישט געשען, סאו זאגן אויף עפעס וואס איז נישט געשען סוקסעספול מאכט נישט קיין סענס. אבער איך פרעג דיך, דו האלטסט אז ווען נישט דאנעלד טראמפ וואלטן די האסטעדזשעס אלע געווען אינדרויסן יעצט? ס'איז מעגליך אז מסתמא נישט אינגאנצן. אדער לאמיר זאגן אזוי, לאמיר זאגן יא, אבער ס'וואלט געווען אסאך מער קעזשועלטיס און ווייניגער לעבעדיגע. ווי א שטארקע פאוז איז געווען פון פון ווען ס'געווען די לעצטע עקסטשעינדזש ביז טראמפ'ס פיס פלען? אין טערמס פון וויפיל פון האסטעדזשעס ארויסקומען. סאו ס'איז געווען א גרויסע פאוז אבוויעסלי אלע פיר יאר וואס ביידען איז געווען פרעזידענט, איך מיין סארי צוויי יאר, טעקניקלי איך וואלט. ניין איך רעד פון די לעצטע ס'איז געווען א האסטעדזש עקסטשעינדזש וואס וואס וויטקאף האט אפיציעל ארלעדיגט. א גאנצע יאר? לאמיר רעדן פאר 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 טראמפ. גלייך נאך טראמפ איז אריין אין די ווייסע הויז, יא געדענקסט? איז דאס געווען די ערשטע ערשטע עקסטשעינדזש? ניין. די צווייטע עקסטשעינדזש? יא. ס'איז געווען עקסטשעינדזש פארדעם. ביי ביידען? ס'איז געווען א פאוז, א דריי וואכן פאוז מיין איך, יא, און נאך די עלעקשאנס, נאך די עלעקשאנס. דאס איז נישט געווען די ערשטע פאוז. ווען איז געווען די ערשטע פאוז? כ'טריי צו טראכטן. מ'האט רעליסד האסטעדזשעס דעמאלטס? אדער איז געווען א רעסקיו מישן? ס'איז געווען רעסקיו מישנס אבוויעסלי. אה, רעסקיו מישן איז געווען. יא, ס'איז געווען א רעסקיו מישן, אבער נישט ניין, מ'האט קיינמאל. עפעס געליגט מיר אין קאפ ס'איז געווען צוויי פאוזעס אבער כ'געדענק נישט. ניין, ס'איז געשען גלייך נאכדעם וואס טראמפ איז אריין אין, איז געווארן ערוועלט, ער האט געוואנען די עלעקשאנס. נאך נאוועמבער פיפט. יענע יאר, נאוועמבער פיפט, שוין די יארצייט געווען, יעצט האלט ער שוין א יאר אין פרעזידענט, איך מיין ווייניג ווי א יאר אין פרעזידענטסי, באט איז א יאר זייט ער עלעקטעד, ער איז גלייך דער אינישיעטעד די דיעל פון ביידען, ער איז געווען דארט און ער האט עס אויפגעזען, און ער האט געווארנט כאמאס די סעקונדע אויב ער געווינט גייט זיין צרות, כאמאס האט אנגעהויבן צו מורא האבן, האבן זיי אנגעהויבן צו טון זאכן יא, און גראדע מדינת ישראל אויכעט, באט באט לאמיר גיין ווייטער א סעקונד, פארוואס האסטו געפרעגט די קוועשאן? פארוואס כ'האב געפרעגט די קוועשאן? כ'האב געפרעגט די קוועשאן ווייל ס'האט נישט אויסגעקוקט ווי זיי האבן געמאכט מורא'דיג אסאך פראגרעס, אפילו מדינת יעצט? ישראל אליינס פאר טראמפ, פאר טראמפ איז אריינגעקומען אין די פיקטשער צו עקשעלי באקומען האסטעדזשעס, נישט מיט קיין רעסקיו מישאנס, זיי האבן געהאט די רעסקיו מישאנס פאר טראמפ איז אריינגעקומען און נאכדעם איז עס געגאנגען שלאפן, סאו אין אנדערע ווערטער. מען דארף זיין זאג וואס דו בלינד, ווילסט, מען דארף זיין משוגע נישט זאג וואס דו ווילסט אויף די דיעל, און אוודאי, איך האב עס קריטיקירט ווייל ס'איז נישטא קיין פעיס טו, און ס'איז א מורא'דיגע פראבלעם, און כאמאס בויט זיך אויף, כאמאס ווערט מער און מער פאוערפול, זיי רעקרוטן מורא'דיג אסאך נייע מענטשן, זיי באקומען עיד וואס יעדער איינער ווייסט אז איינע פון די מעין אישוס מ'האט קריטיסייזט א גאנצן צייט פארוואס מ'קען נישט אריינשיקן עיד איז וועגן זיי גנב'נען עס און זיי בויען זיך אויף, יעצט באקומען זיי טראק נאך טראק נאך טראק נאך טראק נאך טראק. איראן למשל, איראן למשל שיקט זיי יעצט אסאך געלט אויכעט, זיי האבן יעצט אישוס דארט מיט מיט בכלל מיט ווענעזועלע אויכעט זענען זיי אינוואלווד, נו ווייטער. יא. די פוינט איך זאג, אגעין נישט אראפצופארן פון די טרעין טרעקס, קאל עס וויאזוי דו ווילסט, דאנאלד טראמפ האט אויפגעטון די האסטעדזשעס אהיימקומען. אין אנדערע ווערטער, סתם דו האסט זיך אנגערופן אזוי אז דו גלייבסט אז דאנאלד טראמפ'ס אינטענשאן דא איז באמת געווען צו דזשאסט סעיוון לעבן, צו סטאפן די מלחמה. נישט נאר איך גלייב, יעדער איינער גלייבט עס. ס'איז א פלעינע רעזומעי. ס'איז, מ'האט עס געזען. און אגעין, די ברענגען נערעטיווס, פושן און טרייען צו פראוון, אלעס פיין און וואויל, ס'איז אסאך פאן איך ענדזשוי עס אויכעט. גארנישט איז נישט קלארער ווי א רעזומעי. וואס האט דער מענטש עקשעלי געטון? רעזאלטס. וואס האט ער אטשיווט? און דאס איז וואס טראמפ האט אטשיווט. טראמפ'ס ברענד ווען ער איז געלאפן פאר פרעזידענט איז געווען וואס? שלום אויפן וועלט. שלום אויפן וועלט. לאמיר דיר פרעגן אזוי. איך גיי צוריק גיין צו די קוועסטשן איך האב געפרעגט פריער. עס איז וויכטיג. יא. איך פרעג דיך יעצט נאכאמאל. מיט דעם אלעם. טראמפ'ס איידיע פארשטיי איך. ער וויל מאכן פיס. ער שטייט נישט אין וועג פון די מלחמה אין אוקריין ענדיגן. איי בעליוו סאו. קען זיין אז יא, אבער קען זיין אז ווייל ער טענה'ט אז אוקריין מוז געבן טעריטאריע, אוודאי, הי איז לוקינג פאר עווערי אפשען אן די טעיבל צו ענדיגן די מלחמה, כ'זאג אויף אידיש סארי. איך האלט נישט אינגאנצן אזוי. סאו איך האב געהאלטן אזוי, איך האב דיר געזאגט פריער מיין. דא איז איינס פון די פלעצער ווי איך האב זייער שטארק געטשעינדזשט מיין אפיניען די לעצטע פאר וואכן. די טווענטי עיט פיס פלאן, ניינטין פיס פלאן, פוינט פלאן, ס'מאכט נישט קיין סענס. לאמיר זיך נישט נארן. יא טראמפ סופארטער נישט טראמפ סופארטער, פלעין לאגיק געטראכט. אוקריין דארף אויפגעבן טעריטארי וואס זיי קאנטראלן. זאג מיך א סיבה אין די וועלט פארוואס א לאנד איז געווארן וואס איז א וויקטים און איך פארשטיי אז א דיעל מען דארף אויפגעבן און דו גייסט נישט אלעס באקומען אוודאי הונדערט פראצענט ס'גייט נישט זיין קיין פעיר דיעל פעיר דיעל עקזיסט נישט אבער די פאקט אז ס'איז נאך ביי מיך און איך גיב דיך עס אריין אין דיין הענט מאכט נישט קיין סענס אז אוקריין זאל שוואכער מאכן זייער מיליטערי. אקעי. פארוואס אין די וועלט? דזשאסט יעדע זאך כמעט וואס, און אלעס איז בעיסד אויף רעפארטס, קיינער האט נאכנישט געזען די ארידזשינעל אפיציעלע פלאן, סאו זאכן האבן זיך געטוישט קלאר, סאו כ'ווייס נישט ווי ס'שטייט יעצט, אבער די פוינט איז, איך האלט זייער שטארק אז ווען דאנעלד טראמפ איז געקומען, אסאך מאל אראפגעריסן זאלענסקי, אדער ער האט געזאגט געוויסע סטעיטמענטס און מ'האט אים אראפגעריסן, דאנעלד טראמפ האט אייביג אזוי געהענדלט מיט זאכן, אז מען גייט אביסל פון ביידע, מען געבט א ציפ פאר ביידע זייטן, און מען געבט גוטע זאכן פאר ביידע זייטן, און אזוי האבן ביידע א סיבה אראפצוקריכן פון בוים אויב זיי זענען רעדי צו עקסעפטן א דיעל. עט דיס פוינט, איך העט דיך, ס'איז נישט מיין דזשאב דיך צו טשעלענדזשן באט כ'גיי עס יא טון. נו טשעלענדזש מיך. ס'איז א דזשאב. אלעס, יעדע חשבון וואס מען האט געמאכט אין די מלחמה אויף טראמפ, און נישט נאר אין די מלחמה אייביג, איז, דו קענסט נישט נעמען טראמפ עט פעיס וועליו. ווייל דאנעלד טראמפ איז א אנפרעדיקטעבל מענטש, ער איז נישט וואס וואס ער זאגט ער איז, ווען ער סטראשעט דיך מיט עפעס ווייסטו אז ס'דא א גרעסערע טשענס די פארקערטע גייט געשען ווי אז דאס גייט געשען, יא? דאס איז אלע כאראקטעריסטיקס פון עשיו ביי די וועי דאס מ'וועט באלד רעדן דערפון. דאס איז אלע כאראקטעריסטיקס ווי עשיו איז געווען ביי די וועי וואס טראמפ איז. אה יא? מ'וועט באלד רעדן דערפון יא. כ'קען נישט די עשיו פאליטיקס אבער. נו מ'וועט באלד זען אקעי. אקעי. סאו מיין קוועשטען איז די זאך וואס האט מיך געמאכט אביסל אביסל ארומרוקן מיין אפיניאן אויף דעם איז, וואס איז אינטערעסאנט, היינט אין פאליטיקס טשעינדזשן אפיניאן געשעט נישט יעדן טאג, אבער דאס איז א קאנווערסעישאן פאר זיך אפשר מאכן א צווייטע מאל, דזשאסט צו רעדן וועגן די פאליטיקס פון פאליטיקס. ווי שטעלסטו זיך אפ? אויב דאנעלד טראמפ, אויב דו מאכסט די אלע מיני חשבונות, דו נעמסט נישט עט פעיס וועליו, און ער טרייט און ער טרייט און ס'גייט נישט, ווי איז די פלאץ ווי דו קומסט אן, אקעי, איך דארף אים אנפאנגען נעמען עט פעיס וועליו ווייל ס'מאכט נישט קיין סענס, אלע חשבונות איך האב עקספעקטעט אז מארגן גייט עקספלאודן עפעס, ס'קומט קיינמאל נישט אן, ווי שטעל איך מיך אפ? זאל איך ענטפערן אויף דעם? יא. אקעי, סאו קודם כל, האסט געזען כ'האב דיר געפרעגט די קוועסטשן אנהייב צו אייראפע איז שטייט אין וועג פון ענדיגן די מלחמה. יא. פארוואס האב איך עס געפרעגט? ווייל כ'האב געזען אז דאנאלד טראמפ האט א פלאן דא. הי'ס טרייענג טו דו סאמטינג. וואס דו האסט דו האסט אליינס יעצט געזאגט. ער טרייט צו ענדיגן די מלחמה. און זיי שטייען אין וועג ווייל זיי האבן עפעס קאנדישאנס. ס'איז נישטא קיין קאנדישאנס. מ'נעגאושיעט מיט מיט א טעראריסט נעגאושיעט מען נישט. קארעקט. סאו, זעלענסקי, ביסט א טעראריסט? ניין, סאו איך וויל נעגאושיעטן מיט דיך, דו ווילסט נישט נעגאושיעטן. מיט פוטין איז נישט דא קיין נעגאושיעישאנס, דער בחור וויל עפעס, געב עס אים און מאך א שווייג, מ'וועט שפעטער דיעלן מיט די אישוס. דאס איז מיין אפיניאן און איך האלט אז דאס איז טראמפ'ס אפיניאן אויכעט. דו פרעגסט מיר ווי איך האלט פון טראמפ ווען איך נעם עט פעיס וועליו? יעצט, בשעת וואס איך זעה דאס געשען. ווען איך זעה די אייראפעאישע לידערס, די ניין, כ'האב נישט פירער. פארשטאנען וואס דו האסט געזאגט, אגעין. האסט נישט פארשטאנען? איז טראמפ געווען סוקסעספול סאו פאר? ניין, ווייל מען שטייט אים אין וועג. אקעי, רגע, מען איז שוין געשטאנען זייער אסאך מאל ביי א פלאץ, יא? יא. ווי מען האט געזאגט אזוי ווי יעצט קומט עס, ער גייט זיך טרעפן מיט פוטין אין אלעסקע און האט א איך האב רעדי נישט פיס געגלייבט, פלען. ניין איך האב נישט געגלייבט ס'גייט עפעס ווערן. כ'רעד נישט יעצט פון דיך. דווקא, איך די רעד פון. וועלט? אה די וועלט יא, אוו איך רעד קאורס. פון די קאנצעפט פון מ'האט געהאלטן אין איין פושן די מענטשן וואס האבן סופארטעד טראמפ, און אגעין, איך האלט נאך יעצט עד היום הזה אז וואטעווער דאנעלד טראמפ האט געטון, נישט וואטעווער מיינט יעדע זאך, איך האלט נישט יעדע זאך, מעדזשאריטי, די מהלך וויאזוי ער איז זיך באגאנגען מיט זעלענסקי מיט די מלחמה, האב איך געהאלטן, איך סופארט עס נאך אלץ, איך האלט דאס איז געווען די ריכטיגע וועג זיך צו באגיין, 100 פערסענט, באט איך האב א גאנצע די טשעלענדזש פון כ'האב אייביג די חשבון אבער אז דאנאלד טראמפ איז אנפרעדיקטעבל, אז דאנאלד טראמפ קענסט זיך נישט אויסרעכענען, סאו דו קענסט נישט עקשעלי. ער איז, ער איז, ער איז טאקע אנפרעדיקטעבל. ווי סטאפסטו? ער איז נישט סוקסעספול אין ענדיגן די מלחמה. דאס איז קלאר. יעצט אונז גיימיר שוין צוקומען, איך וויל דיך ענטפערן, איך וויל דיך ענטפערן מיין אפיניען. הי אווער-פראמיסעס, הי אווער-פראמיסעס וועגן דעם. הי אווער-פראמיסעס. ער זאגט זאכן וואס ער. ער גייט סוקסעספול אנדערע פלעצער. יא אבער ער קען נישט, ער זאגט דיך יעצט, ער זאגט דיך, איך האב געהאט די בעסטע MRI, די בעסטע וואס נאר דא. וואס הייסט עס שטות מיט? יא, תניא, מ'האט דאך יעצט איבערגעפאלן א שיף דארטן ביי ווענעזועלע, יא? יא, יא. די גרעסטע שיף איז אמאל איבערגעפאלן אמעריקע. עקזעקטלי, די גרעסטע, ער האט איבערגעפאלן, כ'האב עס היינט געזאגט, ס'איז פאני, איך האב עס געזאגט, די גרעסטע, די גרויסע, די בעסטע, די גרעסטע מיט אויל, און שפעטער פרעגט מען צו מ'וועט נעמען די אויל, זאגט ער מעיבי, אפשר, און שוין, מ'קויפט עס שוין, כאפסט? וואס נעמען אויל, ווען נעמען אויל, אפילו ער נעמט עס יא, איז אלע דעמעקרעטס האבן שוין וואס צו רעדן, ער גנב'עט אויל פון ווענעזועלע, גרעיט, האסט שוין א ניוז ארטיקל. דאס איז די פוינט, איך רעד נישט פון דעם, איך רעד, איך ווייס אז. ער טיילט העדליינס, נו בקיצור, יא. סאו וועגן איך ווייס שוין דאס וועגן אים, וועגן דו ווייסט שוין דאס וועגן אים, ווי באוט דאנט קעיר אז ער זאגט די זאכן, ווייל ס'באדערט מיך נישט. איך ווייס וואס באדערט מיך, ווען ער טוט די עקשאן. דאס דארטן, נישט באדערט מיך, דארטן, דעטס ווער איי קאונט אן הים. סאו כ'האב געזען זיין עקשאנס. זיין עקשאן איז געווען ער האט געברענגט פוטין צו אלעסקא. דעטס די פירסט. פארשטייסט? ער האט געברענגט פוטין צום טיש. ער האט אים, ער האט אים געזאגט זאכן. ער האט געברענגט זעלענסקי נאכאמאל. ער געט זיך נאך אים. ער ווארפט אים נישט ארויס. ער געט אים, ער ווייזט אים, ער זאגט אים נאו פראבלעם קום נאכאמאל. ער האט געברענגט מאמדאני צו די ווייט אפילו די ווייט האוז. אפילו מאמדאני האט האט געאפערט דאס קודם כל, באט ער האט אים נישט אוועקגעווארפן. ער איז זיך באגאנגען זייער פרעזידענטשל צו אים זייער נארמאל זיין יא. און ער האט מיר געזאגט, ער האט מיר געלאזט, ווייסט, אילאן מאסק האט געלאכט גראדע יעצט פון דעם, ס'איז פאני, איך מוז אויך לאכן פון דעם. נו. איינער פרעגט אים, מיסעס מילער, די ווייב פון פון סטיווען מילער האט א פאדקעסט, סאו אילאן מאסק איז געווען אינטערוויוט ביי דארט ביי זייערע שאו, און און מען פרעגט אים וואס איז די מאוסט פאניעסט זאך, ווער איז די מאוסט פאניעסט מענטש וואס דו קענסט? האט ער געזאגט אור פרעזידענט, האט ער געלאכט, האט ער געזאגט זאגט ער וואט הי דיד וואט מאמדאני זאגט ער, הי קעים אינטו די אפיס און ער האט אים געפרעגט אויב איף הי טינקס דאנאלד טראמפ איז א פעשיסט, די רעפארטער האט נישט געוואוסט צו ענטפערן, זאגט האט טראמפ געזאגט איטס אקעי יו קען סעי יעס, זאגט ער האט געלאכט, היז סאטש א פאני היז רידיקולעס, הו סעיז דעט, ער האט געפאנד הי פאונד דיס פאני, סאו דאס איז וואס כ'טריי צו זאגן, טראמפ איך איך יו נאו עז א עקשאן פערסאן ווען ווען ער איז א עקשאן פערסאן איי גאו איך גלייב איך גלייב אז ער איז גוט, איך מיין דעטס דארטן שטעל איך מיך אפ דארטן זאג איך יו נאו וואט אקעי פיין איך געב עס אים ווען ווען ער טוט עס, סאו דא לאמיר צוריק גיין צו די זעלבע טיש, די טיש פון אייראפע זעלענסקי מיט טראמפ, ווער שטייט אין וועג? כ'וויל נאכנישט גיין צו טיש. פארוואס נישט? ווייל אגעין איך איך טאטעלי דיסעגרי מיט וואס דו האסט געזאגט. פארוואס? דו דארפסט פאוקעסן אויף איין פלאץ. ווען דו רעדסט פון עקשאנס איז עס עקשאנס אין טערמס פון רעזולטס וואס דעליווערט רעזולטס. אלעסקע פאר עקזעמפל איז געווען א עקשאן פון זיך טרעפן מיט איינעם צו אטשיוון עפעס וואס דו האסט נישט אטשיווד. האסט נישט אטשיווד דאס? מלחמה געענדיגט? ניין. ס'דא א פיס פלען? ס'דא א פיס דיעל? איינער האט עקסעפטעד א פיס דיעל? סאו איז רוסלאנד רעדי צו די דיעל? רוסלאנד איז רעדי צו א דיעל וואס זיי זענען מסכים אויף. די דיעל ווען מ'רעדט יעצט די ניינטין איז רוסלאנד ארויסגעקומען זאגן אונז נעמען די דיעל? אויב ניין. ניין. פארוואס? אה רגע, זיי זענען יא, זיי זענען געווען די ערשטע צו סיינען. הא? זיי זענען די ערשטע צו סיינען. איז דא עני פלאץ ווי דו האסט געזען עני ספאוקספערסאן פון פוטין איז ארויסגעקומען זאגן לאמיר אונז פרעגן. עקסעפטן די דיעל אונז ווארט מיר פאר זעלענסקי? ניין. יא. וואס יא? מ'ווארט פאר זעלענסקי. האבן זיי געזאגט זיי עקסעפטן די דיעל. סאו, היינט האב איך געהערט. קיינער האט עס נישט געזאגט. אגעין, פון וויפיל איך ווייס, פון וויפיל איך האב געזען. סאו אגעין, איך קום צוריק צו די סעים קוועשאן. מיין קוועשאן איז, וואס איז אין טערמס די פון, דיעל? וואס איז די דיעל? וואס איז דאנעלד, נויז קען מען מאכן מורא'דיג אסאך. יא. ער האט זיך געטראפן אין אלעסקע און דאנעלד טראמפ האט גערעדט צו זאלינסקי און ער האט געמאכט א פאון קאל נאכדעם האט ער גערעדט צו פוטין און ער האט. קודם כל, איך מוז דיר זאגן עפעס. טראמפ האט יא געמאכט א סטעפ פארווארד. ער האט געמאכט די מינעראל דיעל מיט אוקריין. כ'ווייס ס'טוט אים א טובה. אקעי, א סטעפ פארווארד. ווייל דאס איז סעקיוריטי גאראנטיס. ס'איז סעקיוריטי גאראנטיס. ער האט עפעס געטון. ער טרייט. ער האט געמאכט עפעס א עקשאן. אקעי, יעצט בין איך דא. יעצט וואס? זעלענסקי, יו העווענט גאט די קארד זאגט ער אים. ער זאגט עס נאכאמאל, דו האסט נישט, דו מאכסט א טעות. דו ביסט נישט מסכים, געב אוועק קריימיע, לאז. שטיל. באט אגעין, אונז טוהן מיר די זעלבע זאך יעצט. אונז קריכן מיר אריין אין נויז. נו, אקעי. אלעס וואס מ'רעדט איז פאר איין זאך, דאנעלד טראמפ וויל ענדיגן די מלחמה. מלחמה האט זיך געענדיגט יא אדער ניין? ניין. קוקט אויס ווי ס'גייט זיך ענדיגן מארגן? ניין. קוקט אויס נאך מארגן? אויך נישט. קוקט אויס ווי מ'האלט נאנט צו עקשעלי ענדיגן די מלחמה? איך האלט דאס גייט זיך עסקעלעיטן פאר נאך, איך וויל נישט זיין א שלעכטער, באט איי דאנט טינק אנטיל עפעס א דיזעסטער זאך העפענס ביטווין די טו קאנטריס גייט זיך עס נישט ענדיגן. ס'קוקט נישט אויס ס'גייט זיך ענדיגן יעצט. יא. סאו מיין קוועשאן איז אגעין. כ'וויל נישט שעלטן, אונז מאכן מיר יעצט, אונז האלט מיר איין מאכן חשבונות. כ'האף די אייבערשטער העלפן אז עס זאל זיין א ענדע צום מלחמה. ס'איז אזוי. אין פינף מינוט. לאמיר זאגן אזא זאך. ס'איז אזוי ווי די מידל איסט. סימפל, נו. יא. יא. ס'איז, ס'איז, און אפילו אויב ס'זאל זיך יא בארואיגן, דארף נישט געשען קיין סאך ס'זאל ארויסגיין פון קאנטראל נאכאמאל. סאו מיין קוועשאן איז again, אלע חשבונות וואס דו האסט יעצט געמאכט דא, ווען סטאפסטו מאכן די חשבונות? ווען קומסטו אן צו א פלאץ ווי דו זאגסט, אבער ס'געשעט נישט, אבער, און again, ס'סאונדט דא ווי כאילו אונז האמיר א debate ווי כאילו איך בין אויף די זייט פון דאנאלד טראמפ טוט נישט גוט, און ס'איז דא, איך וויל זיין זייער קלאר, איך support וואס דאנאלד טראמפ האט געטון. וואס האט זיך געטוישט אין די לעצטע פאר וואכן צו מיך איז, כ'האב מיך אנגעפאנגען פרעגן די question, כ'האב מיך אנגעפאנגען פרעגן די question, ווען גיי איך קומען זאגן טראמפ ס'ארבעט נישט, האסט געטרייט, און איך support די וועג וויאזוי דו האסט געטרייט, doesn't work. אבער א מינוט, וואס זאל ער טון דעמאלטס? ער קען דאך גארנישט, ער קען נישט טון עפעס אנדערש. סאו, זאג דו מיך, סאו, ס'דא איין זאך. סאו ער גייט יעצט לאזן די מלחמה זיך ווייטער ציען און. ניין, ניין, ס'דא איין זאך וואס ער קען טון, וואס די גאנצע וועלט גייט אים שעלטן אויב ער טוט עס. וואס? נאכדעם וואס ער טוט עס. ער קען באמבארדירן רוסלאנד, דעמאלטס he opens up a full scale war. אוודאי, נאכאמאל. ער קען שיסן א nuclear וואפן. אבער דאס איז א stupid זאך צו טון. יא, ס'איז א stupid זאך צו טון. ס'גייט נישט געשען. אין א realistic וועלט. אדער גייט ער מאכן זיכער. וואס טוט ער יעצט אויף? מיין point איז זייער simple. ביסט געקומען מיט א peace plan, וואס צו מיך מאכט נישט קיין סאך sense. האסט געזען די ביסט peace plan? געגאנגען, האסט האסט געזען די ארויפגעלייגט peace plan? sanctions, וואס? האסט געזען די peace plan? כ'רעד פון reports. אויב די reports זענען אמת, ס'איז דא א גרויסע קיינער chance נישט אז געזען ס'איז די peace נישט. plan. קיינער נישט געזען. ניין, ניין, כ'רעד אבער, ס'איז געווען היפש, היפש accurate און reliable sources האבן reported. געב אונז די overview וואס איז געווען די peace plan, שנעל ווי דו קענסט. overview פון די peace plan איז געווען, פון again, reports. פון זאכן included, כ'ווייס נישט די 19 points, לאמיר הערן. אבער זאכן included איז געווען אז Ukraine דארף שוואכער מאכן זייער military power, זאל נישט זיין אזא threat צו רוסלאנד. סאו רוסלאנד האט געבעטן דאס, נו? יא. Obviously, יא. ווייל נישט זיין א די חלק פאקט פון איז אז נעטא. רוסלאנד האט די leverage. נישט זיין א חלק פון נעטא. נישט זיין א חלק פון נעטא. זיי דארפן, די security guarantees דארף ווערן, די מענטשן וואס oversee'ען עס גייט זיין China, און טאמער איז דא any violation פון Ukraine זייט, איז void די security guarantees. פארשטייסט פונקטליך פון וואס מ'רעדט דא. Again, ס'איז אלעס רוסלאנד האט געשריבן, נו. Ukraine דארף אויפגעבן territory וואס זיי קאנטראלן נאך, און again, די total, צו זאגן עכט simple, רוסלאנד גיבט גארנישט אויף, Ukraine גיבט אלעס אויף. יא, ס'איז true. דאס איז וואס ס'איז. און ס'מאכט נישט קיין sense. איך זע נישט פארוואס די expectation וואלט געווען אז זעלענסקי זאל עס accept'ן. Again, ווי שטארק איך האלט אז זעלענסקי האט זייער אסאך זאכן אין די מלחמה געהענדלט זייער wrong, דא, accept'ן אזא deal איז א גרויסע no no. מיין question וואס זאל ער יא טון? וואס זאל, וואס, וואס זעלענסקי זאל טון? ניין, לאמיר דיר פרעגן אזא question. כ'האב דיר פריער געזאגט אז מען negotiate נישט מיט קיין terrorists. ווער איז די טעראריסט אין דיין אויגן דא? פוטין, right? 100%. Okay. קען מען נישט רעדן מיט אים. So וויאזוי מאכט מען אים שטיל? אדער הרג'ט מען אים, אדער געבט מען אים יעצט וואס ער וויל, פאר יעצט, קודם כל ענדיג די הרג'נען, ענדיג די שיסעריי. ס'איז number one. ברענג נישט נאך reservists צו אריין אין מלחמה, Ukraine, רוב חברה וועלן מאכן יעצט elections, יא וועלן אנטלויפן, רוב חברה אנטלויפן פון דארטן. So, so, קודם כל לייג דיין לאנד אין order. לאמיר ענדיגן, מאך א ceasefire, פאר אפאר מינוט, פאר אפאר טעג. Describe וויאזוי מען טוט עס. אן קיין security guarantees? מען זאגט פאר פוטין. אן קיין security guarantees? יא, מען זאגט פאר פוטין, you know what? Okay. שפעטער קען מען צוריק ציען somehow, כ'ווייס נישט ווי אזוי. ס'גייט anyway געשען, נו. ס'גייט נישט ארבעטן זאגסטו. כ'האב טרייען צו call'ן טראמפ שפעטער און פארלייגן, פארלייגן די געדאנק. נו, כ'בין זיכער דאס וויל ער, at the end of the day. ער וויל זעלענסקי זאל נאכגעבן טעריטאריע. ס'מיינט נישט ער גייט נאכגעבן טעריטאריע, we all know that, ס'גייט נישט געשען אזוי שנעל. He's gonna say okay, and he's gonna agree to some portion of it, מיט ווייסט כ'מיין, okay ווייסט פאר פאר דריי, לאמיר זאגן פאר, מיט conditions applied. אלעס איז מיט conditions applied. אבער טו עפעס, step forward, עפעס, you know what, זעלענסקי זאל זאגן, איך בין מייסטענס, איך האב געזאגט טאקע איך וויל גארנישט געבן, I'll, you know what, I'll concede to Crimea לאמיר זאגן. But אפילו אזוי וועל איך צוריקקומען צו די זאך, לאמיר גיין מיט די זאך, לאמיר זאגן אז די גאנצע חשבון דא איז אז קודם פוטין, just הער אויף, כ'האב דיך געגעבן וואס דו דארפסט, stop. פאר יעצט, יא. נאך וועל איך שוין מסדר זיין די רעסט, יא, לאמיר זאגן דאס איז די חשבון. איז דא צוויי זאכן, first of all, טראמפ רעדט צו זאלענסקי literally on a daily basis, וואס זאג איך on a daily basis, ער רעדט צו אים אסאך. יא. גענוג נאך phone calls געווען פון זאלענסקי, גענוג נאך meetings. איך וויל ענדיגן די איין point, יא. אויב דאס איז די חשבון, טראמפ זאגט פאר זאלענסקי, איך בין אמעריקע, איך האב גענוג power, זיי נישט באזארגט, okay? ענדיג די bloodshed, stop עס, יא? איך זע נישט פארוואס זאלענסקי זאל נעמען טראמפ אויף א ride, פארוואס זאל ער טון וואס ער האט געטון, number איינס, יא? און number צוויי, אויב דאס איז די פלאן, again קום איך צוריק צו די זעלבע question, but ס'ארבעט נישט, מלחמה איז נישט געענדיגט. ס'איז א גוטע חשבון אין א hypothetical וועלט וואס וואלט געקענט זיין, אבער ס'געשעט נישט פאר א סיבה. די מלחמה ענדיגט זיך נישט, as of now. וואס איז געשען צווישן חאמאס און מדינת ישראל אז דארטן האט זיך יא די מלחמה געענדיגט technically? נישט אינגאנצן but אביסל. וואס איז געשען? ס'איז געשען איין זאך, אז חאמאס האט זיך געטראפן אין א extreme tough spot ווי זיי האבן. באמת נישט געהאט קיין 26 ברירות. די היינטיגע עפיסאד איז געספאנסערט דורך PenPal. PenPal איז די באקאנטן device וועלכע דערציילט מעשות, שפילט games מיט אייער קינדער פון א collection פון amazing ביכלעך, educational ביכלעך, activity ביכלעך פאר אלע ages און אלע stages. PenPal באקומט עס אין אלע געשעפטן. Okay, גיי second. וואס איך האב געזען איז, מדינת ישראל האט conceded צו זיי. מען האט זיי געגעבן טויזענטער prisoners צוריק, יא? Correct. וואס איז זייער שווער פאר מדינת ישראל צו טון, מען רעדט פון terrorists, open terrorists. Okay. Okay, יעצט נאך א זאך האבן זיי געטון, זיי האבן נאכגעגעבן די fact אז, you know what, okay, נעם צוריק, איך annex נישט די West Bank, איך טו נישט אלע זאכן, I'm not doing it. זיי געבן זיך אונטער כסדר פאר די פיינט, they do themselves danger. דאס טוען זיי א גאנצע צייט, זיי לייגן זיך אין danger. 100%. So וואס קען נישט Ukraine טון עפעס אין that area, אין that regard? So again, any deal וואס מ'האט גערעדט פון, יא. וואס איז acceptable פאר Ukraine, איז געווען אז Ukraine גייט אויפגעבן מער ווי רוסלאנד. איז געווען אז Ukraine גייט אויפגעבן מורא'דיג אסאך. 100%. אבער אבער ער איז נישט באט ס'דארף מסכים. זיין א red line at some point. ער איז יא מסכים. ווער זאגט ער איז נישט מסכים? ער וויל גארנישט געבן פאר אים. Nothing. דאס איז זונטאג איז אזוי און דינסטאג איז אזוי. יא, מיט Zelensky? יא, ער האט אסאך מאל געזאגט ער איז גרייט צו אויפגעבן territory, ער איז גרייט פאר ווען האט ער עס territorial געזאגט? change. ער האט עס אסאך מאל האט ער עס געזאגט. נו, פארוואס טוט ער ער האט עס געזאגט דא, ער איז דא געווען אפאר וואכן צוריק מיט און טראמפ, האט ער פארוואס קלאר טוט ער עס געזאגט ער איז נישט? גרייט צו negotiate ן אויף territory. Negotiate. קום צום טיש. So, יעצט present סטו די question וואס איך האב דיר געפרעגט. נו? ס'געשעט נישט. פארוואס? יעצט, יעצט, יעצט וואס ווען, איז דיין יעצט ווען מיינונג קומסטו צו פארוואס? די part פון ווער איז דא שולדיג. So די ערשטע מענטש זאלסטו ארויסנעמען totally פון די picture איז טראמפ. צו קומען argue ען אז ווי כאילו די מענטש האט אריינגעלייגט יעדע מין effort possible צו ענדיגן א מלחמה איז שולדיג פארוואס די מלחמה ענדיגט זיך נישט 100%. איז nonsense. איז out, so next. איז א mediator וואס האט גע try ט צו צו ארבעטן צווישן צוויי זייטן וואס technically די צוויי זייטן דארפן agree ען. אויב איין זייט agree ט גארנישט געשעט נישט, די אנדערע זייט agree ט געשעט נישט גארנישט. צו קומען argue ען אז Europe איז שולדיג פארוואס פארוואס די פארוואס irrelevant וואס מיין opinion אויף Europe איז, ס'גייט אייביג זיין אין any מלחמה allies צו יעדע country וואס גייען push ן אז יענע country זאל ארויסגיין די זיגער. Meaning, כ'האלט נישט אז דאס האלט צוריק אדער push ט forward א deal פון געשען. וואס דארף געשען איז, Zelensky versus פוטין, ווער פון די צוויי זענען באמת די וואס זאגן, אדער שפילן א game זאגן יא און די אמת'דיגע ענטפער איז ניין, אדער איז עס אז זיי זאגן behind the scenes, כ'האלט נישט ביים ענדיגן די מלחמה. שבת. ביידע פון אונז ווייסן אז ס'נישט אז זיי זענען ביידע נישט אינטערעסירט צו ענדיגן די מלחמה אזוי שנעל. But איך again איך agree נישט אינגאנצן. דו האלטסט אז Zelensky איז מסכים צו ענדיגן די מלחמה יעצט? זיכער מער ווי פוטין. מער ווי פוטין but he likes being in the position he is right now. ער באקומט ביז היינט, ביז די מלחמה האט קיינער נישט גערעדט פון אים. פארשטייסט? Nobody talked about him. קוק אהין. אז ער ענדיגט די מלחמה יעצט איז ער גייט ארויס א גרויסן העלד. אז די מלחמה ציט זיך נאך 10 יאר איך ווייס נישט ווי א גרויסע העלד אויב ער וועט בכלל קענען ארויסגיין פון עפעס. דו האסט יעצט גע touch ט א נקודה וואס איך האלט דאס זאל אים טאקע מאכן דאס טוהן. זיי א העלד. טוהן וואס? ענדיג די מלחמה. איך גלייב ער קען עס ענדיגן. זאג מיך וויאזוי. Realistically speaking, לייג מיך אראפ א. געב negotiate מיט territory, דאס איז איין וועג. וואס טוט מען די לעצטע כ'ווייס נישט ווי לאנג? ער טוט עס נישט. ער negotiate נישט מיט territory. ער גייט נישט בכלל נישט פאר territory. ער געט, ער איז stupid, ווייסט וואס ער איז silly? ער איז זייער silly. נו. נאריש. אין די White House זאגט ער, okay, איך בין דא, איך וויל רעדן מיט דיך וועגן א peace plan, איך וויל ענדיגן די מלחמה, but I'm not gonna give up, פוטין איז א טעראריסט, פוטין איז דאס, פוטין איז דאס. וואס רעדסטו? וואס טוסטו יעצט? האסטו געסטערט? האסטו געמאכט אויפגערעגט. Now he's not gonna do it. וואס טוסטו? דאס איז דאך די סיבה פארוואס ער איז ארויסגעפלויגן פון די White House די ערשטע מאל געקומען. נו, דאס איז מיין point, דאס טוט ער יעצט אויכעט. נישט צו די extent, כ'מיין אוודאי ער איז זייער obsessed מיט פוטין ווי שלעכט פוטין איז, וואס איך כאפ נישט אז קיינער, יעדער ווייסט דאס און דארפסט קיינעם נישט מסביר זיין און די annoy סט מענטשן און די גייסט קיינער גייט נישט אנקומען אזוי. Exactly. ער annoy ט פוטין, פוטין איז נישט מסכים צו גיין ווייטער. So דו קומסט מיך פרעגן צו איך האלט Zelensky האט עס גע handle ט אויף די most בעסטע וועג? זיכער נישט. שוין. וועגן דעם ענדיגט זיך נישט מלחמה. אבער איינער מוז דא זיין קלוג. Somebody has to do the right thing. פוטין איז קלוג. ער ווייסט וואס ער טוט. דיין argument איז אז ווען Zelensky קומט יעצט צום טיש און זאגט פאר טראמפ, איך בין ready צו אויפגעבן X amount פון territory וואס מאכט sense, again, נישט עפעס who knows what, יא? איז די מלחמה done מארגן? I disagree. א מינוט, א מינוט, א רגע. לאמיר מאכן א בעסערע example. Zelensky זאגט, you know what? איך קען נישט פירן מיין לאנד. טראמפ, please פיר מיין לאנד. Take care of it. וואלט זיך מלחמה געענדיגט. אויב דאנאלד טראמפ actually באקומט די responsibility פון א Ukraine president. יא. דאס איז א very big chance אז יא, ווייל טראמפ וואלט, again מיט Ukraine's power אדער מיט אמעריקע'ס power? מיט אמעריקע'ס power. מיט אמעריקע'ס power. אמעריקע נעמט אויב אמעריקע איז יעצט מלחמה מיט. קאנטראלט יעצט Ukraine. דאס איז זייער power. אמעריקע האט היינט געחתמ'ט א deal מיט Zelensky, I'm taking now the government power from you, ס'איז אונטער מיין נאמען Which יעצט. איז basically די גאנצע קאנצעפט פארוואס מענטשן האבן זיך אזוי שטארק קעגן געשטעלט פון געבן weapons, ווייל די point איז געווען אז אמעריקע זאל נישט פירן יענעמ'ס מלחמה. So technically אוודאי אמעריקע האט די capability צו ענדיגן די מלחמה אויב זיי ווילן באמת. נישט מיט געווער, נישט מיט געווער. איך רעד פון diplomacy. טראמפ וואלט זיכער געווען מער successful ווי זעלענסקי, אזוי סאך קען איך דיר זאגן. Diplomacy רעד איך. טראמפ איז א king אין diplomacy, וואלט ער געווען successful אין diplomacy. זעסט דאך, so פארוואס קען נישט זעלענסקי adapt ן, פארוואס זעט מען נישט אז זעלענסקי adapt די views? מיינט צו זאגן ער איז נישט קיין גוטע, ער איז נישט קיין גוטע, ער איז נישט קיין גוטע prime minister, פרעזידענט, technically ער טוט נישט קיין גוטע דזשאב. דאס דאס מיין נקודה איז, ער טוט נישט קיין גוטע דזשאב. But again, די question קומט, איך פיל אביסל ווי אונז גיימער אריין אין זייער א speculative hypothetical וועלט פון. אמת, און האסט עס נישט ליב, I know, I get it. נישט כ'האב עס נישט ליב. ווער וואס פארוואס טראכסטו אז ווען זאלינסקי זאל adopt ן דאנעלד טראמפ'ס וועג פון diplomacy נישט דווקא דאנעלד אז די מלחמה וואלט זיך געענדיגט? ס'איז א ס'איז א given, ס'איז יעדע נארמאלע מענטש, דו אליינס טראכט אזוי, אז איך פרעג דיך שרגי, דו האסט היינט די responsibility, נישט אז דו דארפסט עס נעמען, but האסט די responsibility היינט hypothetically צו פירן Ukraine, וואס וואלסטו געטון צו ענדיגן די מלחמה? כ'וואלט נישט גענומען די כיבוד. דאס איז most likely וואס כ'וואלט געטון. אבער אויב איך וואלט ווען יא גענומען די כיבוד? יא, דאס פרעג איך דיך, אמת'דיג. Again, איך וואלט. וואס איז דיין ערשטע step? מיין ערשטע step וואלט געווען צו געבן די utmost רעספעקט פאר אמעריקע, און basically זיין מיט אמעריקע אויף איין page, און האבן מיין demands וואס ס'איז א רויטע line און איך cross נישט. וואס איז important צו האבן פאר any country. אבער compromise ן, וואס compromised, יא? Sure, א middle way, א middle ground, absolutely. ער וויל נישט compromise ן, זעלענסקי. But ער וויל נישט compromise ן מיט איינער וואס וויל נישט ענדיגן די מלחמה. ס' sound again, again, ווען אונז רעדן מיר דא קוקט א גאנצע צייט אויס ווי כאילו ס'דא איין זייט וואס זאגט, ס'דא איין זייט וואס זאגט, אונז זעמיר גרייט צו compromise ן, אונז זעמיר גרייט, לאמיר דאס ענדיגן, און זעלענסקי שטייט און דו האסט, דו דארפסט נישט די diplomacy, די, די, איך זעה נישט די picture, איך זעה ווי ס'איז דא איינער וואס איז איבערגעפאלן די לאנד, וואס האט אנגעפאנגען די מלחמה, וואס clearly וויל נישט ענדיגן די מלחמה, clearly. 100%. So again, צו זאלינסקי טוט די perfect job? ניין. צו קומען יעצט argue ען אז ווייל זאלינסקי טוט נישט די perfect job לייגט אים עס אין א position ווי כאילו ער האלט צוריק peace? כ'ווייס נישט. די, כ'וויל דיר פרעגן א question. ער איז זיכער נישט helpful פאר peace. דו האלטסט אז רוסלאנד האט די מעגליכקייט צו אויס, כ'מיין אינגאנצן obliterate ן Ukraine יעצט? זיי האבן דאס יעצט כרגע. מיינסט די capabilities, okay זיי האבן nuclear קענען זיי עס probably טוהן but אן nuclear, כ'רעד נישט פון נוקלער. ס'גייט זיי שאטן אויך. יא, nuclear גייען זיי נישט נוצן. Next. וואס, כ'רעד regular regular אנדערע זאכן. זיי האבן נאך די manpower? Okay, so, פלייש האבן זיי איבערגענוג, נאר נישט קענען זיי בארגן פון זייער neighbor דארט אין North Korea, נישט neighbor but יא. זיי האלטן כ'מיין אריבערברענגען דארט זיי האבן שוין געהארגעט גאנצע זעק פון טויזענטער בהמה פון זיי. פלייש. יא. אבער 30,000 חברה האט ער געשיקט. So, דו touch סט אן אינטערעסאנטע point. כ'האב געהאט א debate, כ'האב מיך גע'טענה'ט מיט איינעם, און יענער זאגט אזוי, איך האב געהאלטן איין זאגן אויף אויף פאליטישע נאטיצן אז פאר אמעריקע לוינט זיך נישט אריינצומישן, פארוואס ס'לוינט זיך נישט פאר אמעריקע צו provide ן אסאך weapons אדער גיין fight ן די מלחמה פאר Ukraine, וואס קודם, כ'ווייס אפילו נישט וואס דארף אונז מסביר זיין. Like, זיי מיך מסביר פארוואס אמעריקע זאל גיין fight ן Ukraine 'ס מלחמה. Exactly, איך agree מיט דיר. לייג דאס אין א זייט, יא. איינס פון די סיבות איז ווייל דו נעמסט א risk וואס קען אריינפירן אמעריקע אין א פלאץ ווי אמעריקע וויל נישט זיין, אונז האבן זיך אפגעבריט אין די history plenty פון מלחמות, יא? So האט יענער געפרעגט, וואס הייסט, וואס קען נאך, וואס קען נאך ווערן escalated, וואס קען נאך ארויסגיין פון קאנטראל, וועלכע risk נעמט מען, זעסט דאך ווי פוטין try ט איינצונעמען א לאנד און ס'גייט אים נישט, וואס קען שוין געשען, יא? האב איך אים געפרעגט, זייער א simple question, אין די לעצטע 3 חדשים האט פוטין escalated זיינע attacks אויף Ukraine? שיסט ער מער missiles, drones ווי ער פלעגט שיסן ביז יעצט? די ענטפער איז יא. איז זייער aggressive. יא. הרג'עט. So כ'מיין ער קען נישט escalate ן. אויב האט ער נישט קיין steps ארויפצוגיין, דו האלטסט אזוי ווי ער האט שוין געטון זיין utmost, ער וויל, ער try ט שוין אפאר יאר, ס'גייט נישט. ס'איז קלאר אז רוסלאנד איז נישט, פוטין איז נישט קיין צודראדלטע, איך מיין, ער איז א בלוטדארשטיג מערדער, ער איז א קלוגער מענטש, ער ווייסט צו deal ן די game. ער האט אייביג אוועקגעלייגט גענוג צו קענען escalate ן אין terms אויב ער וויל escalate ן, יא. און ער האט די הילף מיט China, ער האט די הילף פון. אז וועסט מיך פרעגן צו ער האט יעצט די capabilities איינצונעמען גאנץ Ukraine, כ'גלייב ער וואלט עס געטון, ווען ער קען עס ווען טון, יא. ער האט זיכער א struggle אין די מלחמה, ס'איז נישט קיין שאלה, but ער קען נאך אסאך escalate ן. אויב ער וויל באמת גיין just אן קיין שום רחמנות און מערדעווען וויפיל ציווילע ער קען פון Ukraine, plain איך רעד נישט פון soldiers, איך רעד פון random מענטשן, אוודאי קען ער increase ן די numbers, אוודאי, נישט קיין שאלה, יא, ער טוט עס נישט. So again, די point סתם, ס'איז, מענטשן האלטן איין זאגן אזויווי, ער קען נישט escalate ן, פוטין קען escalate ן. לאמיר אויספירן די נקודה א second, איך וויל ענדיגן די שמועס אויף א וועג, ווייסט, מ'האט אנגעהויבן מיט א question, און ווייסט, איך ווייס אסאך מאל קען איך פארפארן, איך אליינס בין אזא מענטש, אין 10 נקודות, און מ'ענדיגט נישט קיין איינס פון זיי, so, און דו ביסט א דו ביסט א זייער structured מענטש, איך וויל נישט אוועקגיין פון דעם, איך try זייער שטארק צו ארבעטן צו בלייבן אויף איין נקודה, so מ'האט אנגעהויבן מיט די question, צו אייראפע איז דער וואס שטייט אין וועג, אדער ווער ס'שטייט אין וועג פון ענדיגן מלחמה, ס'איז געווען א גוטע discussion ביז אהער, אמת? מ'האט געפילט אז מ'איז געפארן אין איין ריכטונג, נישט אוועקגעפארן, okay זייער גוט. יעצט, לאמיר דיר פרעגן אזוי, די question האט זיך געענטפערט אז בעצם דער וואס שטייט אין וועג פון די מלחמה זיך ענדיגן איז, ס'איז בעצם, כ'מיין, ס'שטעלט זיך אויס לויט דיין שמועס, איז עס פוטין נאכאמאל. איז עס פוטין מער ווי זאלינסקי. Meaning, זאלינסקי איז נישט זייער helpful. און ס'איז נישט אייראפע זאגסטו? מיין point איז זייער simple. איך גיי דיך עס פרעגן. אויב פוטין קומט מארגן, יא? און ער זאגט איך בין הונדערט פראצענט ready צו ענדיגן די מלחמה. יא? ניין, meaning, אויב געשעט אזא מין זאך. און אוודאי ער קומט מיט demands, אבער realistic demands. נישט ווי א dictator וואס איך דארף אלעס. No. אדער, דאס איז איין זייט. אדער לייג עס ווי כאילו זאלינסקי קומט נעכטן און זאגט, מ'גרייט צו ענדיגן די מלחמה. מ'גייט צו compromise ן. וועלכע פון די צוויי scenarios האלטסטו איז דא א גרעסערע chance די מלחמה ענדיגט זיך? ווען זאלינסקי זאגט עס אדער ווען פוטין זאגט עס? ווען פוטין זאגט עס. שוין, exactly. So דו פרעגסט מיך ווער איז דער וואס block ט actually די peace פון געשען? ס'איז פוטין. זאלינסקי איז זיכער נישט helpful. זאלינסקי זיכער געדארפט טון אסאך זאכן אנדערשער. און קענסט די זאך ווי מ'זאגט שטייסט אויף אינדערפרי און דיין mood איז גוט, פארט די טאג גוט. ס'הייבט זיך אן שלעכט. זאלינסקי האט אנגעפאנגען זיין relationship מיט טראמפ די לינקע זייט. אזוי האט ער געטון. יא, technically האב איך עס געהאט. ער האט whatever. ער האט עס געהארגעט. מ'זאגט עס די קערצע וועג, ער איז געווען זייער זייער גערעכט און זייער זייער נישט קלוג. יא. און שוין. So פון דארט און ווייטער. ווי די פאליציי, ווי די police officer ווען ער שטעלט דיך אפ זאגט ער not always you have to be right, you have to just do the, ניין זאגט מיך, you have to be safe, יא. Don't be right be safe. Okay so אזוי, קודם כל, זיי נישט זיי גערעכט, זיי safe. זיי זיי פארזיכערט. דו האלטסט אז זאלינסקי איז מער א challenge צו peace ווי פוטין? יעצט האט מען געשמועסט, איך מוז זאגן די אמת, אז איך הייב אן adapt ן מער צו די צו די צו די פארשטאנד יעצט, איך האב פארשטאנען יעצט וואס דו זאגסט, און איך מיין אז זעלענסקי, it takes two to tango, 100%, ס'נעמט ביידע צו fight ן, ווער ס'איז מער שולדיג איז funny צו זאגן, אבער at the end of the day, ער האט א גרויסע chance פון מארגן ענדע מלחמה אויב ער וויל. זאלינסקי? ער האט עס, יא. זאג מיך וויאזוי. איך האב דיר שוין געזאגט, ער האט עס נאך אלץ. ווייל, okay, ער קען זאגן מארגן פאר קיער סטארמער פון ענגלאנד און פאר מאקרון, זאגט זיי ביידע, טו מיר א טובה, האלט זיך שטיל, שווייג, מאך א שווייג, שטיי ארויס פון מיין מלחמה please, thank you, איך דארף ענק נישט ענקער הילף. Okay. ער זאגט פאר טראמפ, טראמפ, איך זע דו ביסט די איינציגסטע וואס טוט עפעס, let's do this, לאמיר אראפזיצן, איך בין גרייט, איך וועל טון וואס דו ווילסט, I'll do what you want, איך וועל דיך פאלגן, okay? Okay. That's the first step. ווען ער טוט דאס, האלט איך ס'גייט גיין אסאך א בעסערע ריכטונג צו ענדיגן די מלחמה אבער שנעלער. That's what I think. So אויב דאנאלד טראמפ זאגט אים, איך גיב דיך עפעס יענע מינע security guarantees וואס איז א וואקעדיגע מילתא דבדיחותא, האלטסטו אז זעלענסקי דארף גיין sure? אדער אויב דאנאלד טראמפ זאגט אים דארפסט שוואכער מאכן די military זאל ער גיין צו טראמפ און זאגן sure? סתם וועסטו מיר זאגן טראמפ וועט קיינמאל נישט demand ן אזא זאך, זאג איך דיך אז דאס איז literally וואס איז יעצט דא אויפן טיש. לאמיר דיר פרעגן א question, דו האלטסט אז טראמפ. און פארדעם און פארדעם האב איך אביסל גע change ט מיין opinion ווייל איך האלט וואס טראמפ טוט יעצט איז out of a desperate move צו ענדיגן עפעס וואס ער try ט און ס'גייט אים נישט. אה, א מינוט, א רגע, okay, לאמיר זאגן ער טוט דאס, דו האלטסט אז ער גייט נעמען די risk? ער גייט זיך, ער גייט אוועקלייגן אמעריקע ווען ער לייגט עס אריין Ukraine אין א פראבלעם? ער זאגט Ukraine געב אויף אלעס געב אויף אלעס און שפעטער גייט ער כאפן פעטש דערפון, he's gonna do that? I don't think he's gonna do that. Again, at this point, גייט ער עס טון? At this point, אויב ער איז אין א פלאץ פון, דו דארפסט פארשטיין ווי stuck, די Democrats האלטן אזוי. דו דארפסט פארשטיין ווי stuck דאנאלד טראמפ איז דא. ער איז stuck, 100%. נישט plain stuck. אויב זאגט ער, you know, כ'האב גע try ט bye. ער האט געגעבן יעצט headlines פאר די נעקסטע זעקס וואכן פאר Democrats, דו האסט געזאגט 24 hours און דו האסט נישט געטון, עס גייט זיין א פאטש פאר אים politically, א שטארקע פאטש. כאטשיג וואס איך האלט אז מענטשן האלטן אז זאגן טראמפ'ס אויסערע policy איז זייער נישט גוט ווייל ער האט נישט געענדיגט רוסלאנד'ס אוקריינע'ס מלחמה. טראמפ'ס אויסערע policy איז זייער גוט ווייל ער האט גע try ט און געטון anything אין די right וועג וואס align ט זיך מיט יא. לאמיר זען די Republican Party. יא. ס'איז נישט לאמיר זען די די point איז טראמפ איז נישט דער וואס ענדיגט מלחמות. ס'איז פוטין און זאלענסקי. טראמפ איז א mediator וואס try ט. און אויב האט ער געטון די ריכטיגע moves און די מענטשן האבן decided וואס actually דארף מאכן decision אז נישט. כ'האב געשריבן אויף די קעפל. אוודאי ס'איז נישט ס'איז נישט קיין success, כ'וואלט עס נישט אנגערופן success, but כ'וואלט אנגערופן אז. איך שרייב אויף די קעפל, stop fighting, it's not my war, דאס איז טראמפ'ס ווערט א גאנצע צייט, יעדן טאג ער שטייט אויף, דאס איז ער זאגט פאר אים, stop fighting, it's not my war. ער קומט פון ביידע זייטן, ער protect זיך, ערשט וויל ער stop ן די fight ן און שפעטער זאגט ער it's not my, ס'נישט מיין מלחמה. But again, so צוריק צו גיין צו די point וואס איך וויל דא ארויסברענגען, יא? נו. So טראמפ איז stuck. וואס וואס Okay, טראמפ איז whatever stuck גייט ווייס איך. יעצט טון גייט ער גייט זיין א פראבלעם. אבער לאמיר צוריק גיין צו די נקודה פון די question, ס'איז נאך אלץ נישט אינגאנצן געווארן געענטפערט, ס'איז אביסל געווארן געענטפערט, אבער לאמיר נאכאמאל, די question איז געווען צו אייראפע שטייט אין וועג פון ענדיגן א מלחמה. אויכעט, א נאך א component, לאמיר זאגן ס'איז א component. דו האלטסט עס, כ'האב פריער אפילו געזאגט אין א ווארט. איך וואלט עס אנגעקוקט מער ווי. האלט א שווייג. פארקערט ווי די וויאזוי דו קוקסט, כ'מיין כ' imagine מיך דו קוקסט עס אן. נו נו. איך האלט נישט אז ס'איז אז זעלענסקי איז שוין אסאך מאל געווען גרייט let's say צו טון אסאך מער און די און די countries זענען געקומען צו אים און געזאגט קעיר סטארמער קומט צו אים זאגן גיי דאס נישט נאך זיי נישט קיין נאר just גיי נישט. דו האלטסט אז נישט? איך האלט עס פונקט פארקערט איך האלט זעלענסקי איז א זעלענסקי איז א extreme tough מענטש. ער איז דאס א איז נישט טאף קיין מענטש. שאלה. ער איז יא. נישט פאר ער אים איז א צו קומען עקשן, זאגן ער איז נישט א tough מענטש, ער איז א עקשן. ער איז א עקשן. איך קוק עס מיר, ער איז נישט קיין tough מענטש, איך האב נישט קיין מורא, איך זעה טראמפ האב איך מורא, וואו, וואס גייט ער יעצט טון? איך האב נישט מורא, כאילו איך קוק אים אן אלס אלע leaders האבן מורא לאמיר פון עס אים. רופן אנדערש, א tough די גאנצע עקשן. וועלט האט מורא ער פון איז א אים. tough עקשן, ער איז נישט plain א עקשן, ער איז יא. א spicy פרעג עקשן, דיך, א עכטע עקשן. זעסט דאך, זעסט דאך ער איז נישט קיין tough מענטש ווייל פוטין האט נישט קיין מורא פון אים. פוטין גייט זיך נישט דערוואגן צו מלחמה האלטן מיט אמעריקע יעצט. יא, יעצט דארפסטו גיין אריינקוקן אין די definition פון א dictator versus א עקשן. כ'מיין, א dictator איז א מענטש וואס מאכט נישט קיין סאך חשבונות וויפיל פלייש ס'גייט אים קאסטן. יא, okay, ניין איך רעד נישט יא. פון אים, איך רעד יעצט, ניין איך רעד נישט עקשן אלס צו פוטין איז א עקשן אדער נישט, איך רעד צו זעלענסקי איז איז א tough. versus tough מענטש, טראמפ tough מענטש. איך הער. דאס רעד איך פון. but again, דו קענסט קומען מיט די און זעלבע אויך ארג versus פוטין but דו tough קענסט מענטש. קומען מיט די זעלבע argument אז אויב אויב דיין argument איז אז טראמפ איז א tough מענטש, how come טאקע אז אז פוטין פאלגט נישט טראמפ יעצט? יא. זעלענסקי איז די קליינע יונגעלע אין חדר וואס איך קוק אן, יא, וואס איז נישט די bully, ער ווערט געבוליט טאקע, אבער אבער די bully זאגט שלאגט אים א גאנצע צייט ווייל ער טראגט א גרינע העמד, און מען זאגט אים א גאנצע צייט טוה אויס די גרינע העמד, טויש עס, ניין ניין איך וויל מיין גרינע העמד, דאס טוט ער יעצט א גאנצע צייט, פארשטייסט? עס איז זיין style, איך זעה נישט אים אלס א, און ער וויל מיין גרינע, איך גיי מיט מיין גרינע, גייסט מיר זאגן צו אויסטון מיין גרינע העמד, excuse me, ווער ביסטו מיר צו זאגן דאס? tough מענטש, כאפסט? דאס איז ער, דאס איז ער, דאס איז זיין, דאס איז זיין גרינע, דאס איז זיין, פארשטייסט? דו זאגסט מיר, דו שרייבסט מיר א צעטל אז די paint איז נאס, touch עס נישט. איך האב דערווייזן אז כ'גיי יא. אה אה אה, זייער גוט געזאגט. but די point פאר יעדער איז. איינער קאמט וויאזוי ער פארשטייט עס, זייער גוט געזאגט יעצט. לאמיר עס רופן, so לאמיר עס, אונז האמיר געקומען צו א conclusion אז ס'איז א עקשן. יא? איז א עקשן. איז א עקשן. so שטייט ער אין וועג, שטייט ער. קוק איך עס מער אן ווי זעלענסקי איז א עקשן און ער האט מענטשן וואס support ן זיין עקשנות, וואס זאגן ביסט א מענטש וואס געבט נישט נאך און אזוי גייסטו געווינען. און זיי שטייען, זיי, אין אנדערע ווערטער, ווען זעלענסקי שטייט אליינס אויפן וואסער, זייער גוט, האסט געזאגט יעצט. ווען זעלענסקי שטייט אליינס אויפן וואסער, און איך ווייס וואס דו גייסט מיך יעצט זאגן. יא, וואס גיי איך דיר זאגן? דו גייסט מיך יעצט זאגן. יא. so, אין אנדערע ווערטער, זיי זענען די גורם אז זעלענסקי זאל זיך נישט ברעכן. ניין, איך האב נישט גארנישט געזאגט. איך האב געוואלט זאגן. זיי support ן אים. זיי ווען דו לאזט אים אליינס אויפן וואסער וואלט ער נישט געהאט קיין דריי ברירות. יא, זיי support ן אים אז ער איז גערעכט, דו מוזט בלייבן מיט די גרינע העמד, ביסט גערעכט. און זיי טוען נישט אראפנעמען פון דיך, 100%, מען validate זיין משוגעת'ן, מען validate זיין עקשנות, מען validate אז ער וויל מער געווער, מען validate א גאנצע צייט אז ער וויל מער געווער, מער געווער, מער געווער, מער געווער, און דאס גייט אים העלפן קענסט קומען מיט א so, קענסט קומען דעמאלטס מיט א פארקערטע argument אז מיט אן די עקשנות וואלט ער שוין לאנג פארלוירן די מלחמה. okay, כאטש די fight ן איז געווען כאטש מיט וואלט די אזא מלחמה מין זיך געענדיגט. העלדישקייט. אה, אויב דאס איז דיין argument דעמאלטס 100% אז אז זיי שטייען אין וועג. די אייראפעאישע פירער שטייען נישט plain אין וועג. 100%. אבער realistically, realistic speaking, יעדער איינער האט טענה'ט, איך מיין איך האב געקוקט אין history האב איך געזען אז אמעריקע איז געווען דער וואס איז שולדיג אז די כאמאס אז כאמאס עקזיסטירט technically אדער די Palestinians fight ן זיך מיט מדינת ישראל אדער whatever ס'איז דארטן unrest זענען זיי שולדיג ווייל זיי האבן זיי זענען געקומען דארטן און זאגן okay עולם עטס זענטס נישט happy דאס איז אמעריקע אמעריקע מישט זיך אריין אין יעדע קאנפליקט אין יעדע די גאנצע וועלט זאגן חברה עטס זענטס נישט happy אונז זענען נישט happy אוי מ'דארף זיך שלאגן דאס איז וואס געשעט און realistically אז קוקסט צוריק אין history זעהן דאס געשעט. so איך טענה דא יעצט אזוי, קען זיין דא איז אויך געשען די זעלבע זאך, איך ווייס ס'איז נישט. נישט נאר דאס, ס'איז געלט וואס אמעריקע געשיקט, but יא okay anyway. יא געלט וואס אמעריקע שיקט. so יעצט האלט איך technically speaking איז אמעריקע שולדיג, אבער לאמיר נישט אריינגיין דא, ס'איז צו theoretically, ס'איז אויך צו conspiracy theories אויך, צו ס'איז יא אמת ס'איז נישט אמת, אלע ווייסן אז ס'איז אין א וועג אמת, but לאמיר גיין צום טיש וואס מ'האט יעצט, נאכאמאל, אייראפע אדער זעלענסקי? so איך מיין אז ווען מען דארף באוועגן די אלע זאכן וואס מ'האט יעצט גערעדט פון, איז זעלענסקי דער וואס איז שולדיג. וואס האלטסטו? איך בין גערעכט צו נישט? כ'האב נישט געפרעגט צו פוטין איז שולדיג. איך ווייס פוטין איז שולדיג. יעצט לאמיר קוקן אויף זעלענסקי מיט אייראפע. נישט טראמפ אפילו. זעלענסקי מיט אייראפע. טראמפ האט מען established נישט שולדיג. okay, next. נאכאמאל, אויב ס'איז, אויב דו גייסט עס אנקוקן just נעמען יעדעם ארויס פון די picture. נעמען, יא, נאר זעלענסקי מיט אייראפע. Europe מיט זעלענסקי. ווער איז די שולד? ווער איז די actual די obstacle? שולד אויף וואס? די obstacle. די שולד אויף וואס? די obstacle צו וואס? צו ענדיגן די מלחמה. פון peace. נישט ענדיגן מלחמה, ווייסט. דו נעמסט ארויס פוטין איז שוין נישטא קיין מלחמה. ניין, איך מיין וואס? יא, יא. ס'איז זייער א שווערע question צו ענטפערן, ווייל. פוטין, okay, ס'איז נישט אים און נישט אים. לאמיר אנקוקן ס'איז נישט קיין פוטין. א מינוט, לאמיר אנקוקן פוטין אלס א machine gun וואס שיסט bullets יעצט כסדר, ס'הערט נישט אויף, ס'קען נישט stop ן, איינער האט די switch, זעלענסקי אין אייראפע, ווער האלטסטו איז דער וואס וויל נישט אויסלעשן די switch? 100% זעלענסקי. שוין זעסט דאך, דאס איז מיין question געווען, דאס האב איך געפרעגט, האב איך געענטפערט די question. got it, נו נאכאמאל, מיין point איז געווען אז זיי support ן זעלענסקי'ס עקשנות, יא. okay זייער גוט, so יעצט מ'גייט צוריק צו די זעלבע זאך. but again, יעצט אויב דו גייסט צוריק אנצינדן אלע אנדערע switches, וועסטו עס לאזן די גאנצע full picture, יא? ס'איז דארטן, די full picture איז דארטן, ווייל דאס איז פוטין איז א machine gun, ער שיסט bullets, גייט מיר נישט אן, דו זאגסט קענסט רעדן, רעד צו די machine gun, ס'גייט נישט העלפן, ער וויל עפעס, this is what he wants. so וואס וואלסטו, ווען דו ביסט אין די שיך פון זעלענסקי, יא? וואס וואלסטו suggested יעצט? איך וואלט געטון anything צו אויסלעשן די machine gun, קודם כל stop שיסן. so no security guarantees. ניין, סעקיוריטי גאראנטיס, אבער. וועלכע סעקיוריטי גאראנטיס? סאו קודם כל. אז טשיינע גייט עס קאנטראלן? אז אויב אז אויב אוקריין גייט עס ווייאלעיטן צופאלט עס? יו נאו וואט, זאג יא פאר דערווייל. דו האלטסט אויך אז ס'דארף זיין רעד ליינס? נישט יא פאר דערווייל, זאג יא, לאמיך אויפהערן די מלחמה קודם, מ'עט שמועסן דערוועגן. דעטס וואט, עט ליעסט דעט דו. מ'עט שמועסן דערוועגן, לאמיר רעדן, לאמיר כאטש רעדן. לאמיר אויפהערן די מלחמה און יעצט לאמיר קומען צום טיש, לאמיר שמועסן דערוועגן. איים רעדי טו ליסן טו יו. ער טוט עס אויך נישט. איך זעה נישט די פיקטשער די וועג. פארוואס נישט? ווייל זאלענסקי האט הונדערט מאל געזאגט אין די לעצטע יאר צייט אז ער איז גרייט צו גיין פאר א צוויי חדשים אדער זעקס וואכן סיעס פייער סטאפן די פייטן און פארוואס האט נעגאושיעטן. פוטין נישט געוואלט טון דאס? ווייל פוטין וויל נישט ענדיגן די מלחמה. דאס איז די איינציגסטע ענטפער וואס איך האב. ס'איז טאקע סאו אזוי? אגעין, ווען ווען דו קאטסט ארויס פוטין אדער דו מאכסט פוטין פאר א זאך, פאר א פאר א גאן וואס שיסט, יא? און דו פרעגסט מיך, איז עס זאלענסקי איז עס די אייראפעאישע פירער? אקעי יא, ס'איז זאלענסקי. אקעי. די סעקונדע דו עדסט פוטין צו די פיקטשער, יא? האט ער שוין איז די קוועשטען, אגעין אויב דיין ארגומענט איז אז זעלענסקי דארף אלעס נאכגעבן ווייל פוטין איז א גאן וואס שיסט, דיבעיט, דערס נאו קאנווערסעישאן, דעמאלטס אגעין, דערס נאו נעגאושיעישאנס אויך נישט. עקזעקטלי, האסט גוט געענטפערט. הייבסט אויף דיין הענט און וואטעווער. באט אגעין איי דאנט טינק דאס איז די קעיס, איי דאנט טינק מ'שטייט אין א פלאץ ווי זעלענסקי זאל גיין, זעלענסקי האט עפט, מענטשן כאפן נישט איין זאך, אונז קוקן א גאנצע טאג זעלענסקי פון אמעריקאנע גלעזער, און ביי די וועי דאס איז אויך זייער א וויכטיגע פוינט, איך וויל צוקומען א סעקאנד, און ס'ווערט שוין טראפ שפעט, יא אבער דזשאסט איין קליינע פוינט, אבער. כ'האב הנאה די קאנווערסעישאן איז געגאנגען ביז אהער אזוי אויף אזא וועג ווייל ס'איז זייער מסודר און כ'מיין די עולם גייט פארשטיין און פאלאוען וואס עס רעדט מען יא מ'חזר'ט איבער זאכן טויזנט מאל און מ'פרובירט צו מאכן א פוינט נאו ס'איז איין פוינט איין נקודה ווער איז שולדיג אין די מלחמה זיך נישט ענדיגן נעקסט אקעי. נאו זאלענסקי האט איז א פרעזידענט פון א קאנטרי ס'איז נישט אמעריקע. דו יוזט די אמעריקאנער לענס אריינצוקוקן אין אוקריין. ער קען נישט גיין יעצט פאר זיין קאנטרי זאגן אז יא אונז געבן מיר אלעס אויף. הונדערט פראצענט נישט. סאו ער מוז האבן זיין רעד ליינס. כ'ווייס און זיין רעד ליינס איז בכלל נישט אזוי עקסטרעם אין מיין אפיניען. אגעין פון וואס ער האט געזאגט פאבליקלי. ער וויל נישט אויפגעבן קיין, יא ער האט אפאר מאל, ער וויל נישט אויפגעבן קיין טעריטארי וואס ער קאנטראלט. ער וויל נישט שוואך מאכן זיין מיליטערי. ער דארף עקסטרעם שטארקע סעקיוריטי גאראנטיס וואס וואס דען זאל אזא מענטש ווילן? אמת. אמת. אבער יעצט וויל איך דיר פרעגן. אקעי, איך דארף צוריקקומען צו א פוינט, אבער קודם. אקעי, איך וויל דיר פרעגן א קוועשאן, איך וויל נישט אוועקנעמען די שמועס צו א נקודה וואס גייט אונז פארשמועסן נאך א שעה, באט עס איז א וויכטיגע קוועשאן. נעם היטלער ימח שמו, לייג אים אין פוטין'ס שיך יעצט, אקעי? יעצט ער אונט אוקריין, יעצט איז ער אין טשארדזש, היטלער, אזוי ווי ער איז, דער מענטש וואס ער איז. היטלער איז אוקריין? ניין, היטלער איז נישט אוקריין, רוסלאנד, רוסלאנד, יא. און זעלענסקי דילט יעצט מיט היטלער. פארשטאנען די קוועשאן? יא, און איך האב געהאט די קאנווערסעישאן ליטערלי א וואך צוריק מיט איינעם, זיך געהארגעט וועגן וועגן אויב דו קענסט קאמפעירן די צווייטע וועלט מלחמה צו די סיטועשאן יעצט ראשע אוקריין. נאר כ'מיין נאר כ'רעד פון היטלער'ס פאוער. וואס טוט מען מיט היטלער? וויאזוי קען טראמפ רעדן מיט היטלער? דו האלטסט טראמפ וואלט געקענט רעדן מיט היטלער? פרעג איך דיך. צו וואלט ער געקענט קאמיוניקעיטן נעגאושיעט מיט היטלער? יא. זיי האבן געטרייט. סאו כ'גיי דיר זאגן. געדענקסט זיי האבן געטרייט? דו ווייסט? יא. איינער איז געהארגעט געווארן דא אין אמעריקע, מ'האט אים, מ'האט אים, אדער נישט געהארגעט, ניין ניין ער איז געווען דא, מ'האט אים ארעסטירט דא אין אמעריקע. ער איז געקומען צו פליען, געדענקסט די מעשה? איינער פון זיינע, זיינע חברה, נישט הימלער, עפעס איינער, כ'ווייס נישט ווי ס'הייסט דארטן. נו, למעשה. די פוינט איז אז. טראמפ האט געקענט רעדן מיט אים? יעצט האט ער, יעצט האט, יעצט האט היטלער אזא מין שווארצע רעזומעי, אז ס'איז באמת שווער צו נעמען א מענטש וואס האט געטון אזא זאך און אריינלייגן א דיפלאמעסי מיינדסעט, לייק. עקזעקטלי. ניין, איך זעה נישט וויאזוי מ'זאל קענען נעגאושיעטן מיט א מענטש האט אזעלכע, וואס האט נישט קיין פראבלעם צו טון וואס ער האט געטון. וואס וואלט זעלענסקי געדארפט טון אין אזא מצב? ווייל פוטין טעקניקלי איז אין א, ער לייגט זיך יעצט, ער פעינט זיך אזא פיקטשער פון זיך יעצט. וואס זעלענסקי וואלט געדארפט טון אין אזא מצב? ער וואלט נישט געהאט קיין מצב צו טון גארנישט. ס'וואלט נישט געווען קיין מצב. וואס האט מען געטון צו ענדיגן מלחמה דעמאלטס? האט זיך אמעריקע אריינגעמישט? קארעקט. סאו אגעין, סאו יענער האט מיך טאקע געפרעגט, די קאנווערסעישאן וואס איך האב געהאט מיט איינעם איז געווען, אויב אמעריקע האט זיך דעמאלטס אריינגעמישט, פארוואס איז נישט דא די זעלבע זאך? עקזעקטלי. פארוואס זאל אמעריקע זיך נישט אריינמישן? פארוואס? די ענסער איז נישט אז איך האלט מ'דארף עס טון, אבער איך פרעג. אקעי, סאו ס'איז דא אסאך דיפרענסעס. קודם, פון דעמאלטס, מ'האט זיך אסאך אפגעבריהט פון מלחמות, מ'האט באקומען אינגאנצן א אנדערע אימפרעשאן אויף מלחמות וואס איז דעמאלטס געווען. נאמבער איינס. אבער אבוויעסלי איז געווען די ריכטיגע זאך פאר אמעריקע זיך אריינצומישן, נעם מיך נישט ראנג, יא? אבער די דיפרענס, איינע פון די מעין דיפרענסעס וואס איז געווען דעמאלטס צו יעצט, איז ס'איז אייראניק ס'איז נישט געווען קיין מלחמה. רוסלאנד גראדע געווען די ערשטע, נישט קיין חילוק. זיי האבן, זיי האבן עקשעלי, זיי האבן אריינגעשפרינגען ערשט. יא באט. די סאוויעטס. וואס וואס איז געווען די דיפרענס ביטווין, אויב דארפסט נעמען פוטין און קאמפעירן צו היטלער? יא. היטלער איז נישט געווען, אוודאי איז עס אויך געווען א טעריטארי מלחמה, געוואלט אייננעמען און געוואלט. דאס האט ער געוואלט. באט ער געהאט נאך א אדזשענדע. מען רופט עס עפעס זייער א פאפולער ווארט היינט. ווייסט מיינט א דזשענאסייד? ער האט געזוכט צו אויסראטן א פאלק. יא. פוטין זוכט דאס נישט. מינאריטיס, יא. פוטין זוכט דאס נישט. פוטין טוט דאס נישט. זאגסט ער האט נישט קיין משוגעת'ן זאגט ער פוטין. פוטין זאגט איך דארף Ukraine די לאנד, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט די Ukraine מענטשן, פונקט פארקערט, ער וויל די Ukraine מענטשן וואס זיי רעדן רוסיש יא, majority פון זיי יא. ער וויל ער וויל ער וויל קאנטראלן ער וויל זיין די boss. ער וויל זיין boss. יא. און וואס איז שלעכט מיט דעם? וואס איז שלעכט מיט דעם איז א conversation פאר זיך. ניין איך רעד איך רעד okay so so לאמיר עס מאכן לאמיר עס אויפגעבן. איך קען באשטיין צו קאנטראלן מיין neighbor 'ס הויז, איך מיין וואס איז שלעכט מיט דעם? איך זוך נישט גארנישט שלעכטס צו טון פאר זיי, just ארויסוואקן. איך מיין וואס אויב מ'דארף מ'דארף discuss ן וואס איז שלעכט מיט דעם איז איז שוין יא. But די point די point איז. איך הער עס אבער ס'איז דא מיט וועם צו רעדן at least. ווען ס'איז דא א ווען ס'איז ווען ס'איז דא א א א. דעמאלטס קען מען נישט compare ן די צוויי, okay forget it. ווען דו וואקסט אריין. היטלער איז נישט קיין גוטע example, לאמיר געבן א לאמיר יא נעמען א גוטע example. נו. לאמיר דיר געבן א גוטע example just צו אריינלייגן perspective וואס איך פארוואס ס'איז דא אזא גרויסע difference. נו. ווען איך walk יעצט אריין אין א אין א אין א שלאכט הויז יא, און איך זאג אז איך דארף גיב מיר די building, די building איז מיינס יא, אלע קיען ארויס, אלע chickens ארויס יא, versus איינער קומט אריין און זאגט יעדע chicken יעדע קי דא inside, מיין goal, אוודאי וויל איך די territory אויך, but איך וויל ענק שעכטן, יא? ווייסט איך מיין? ווייסט איך מיין? ס'איז א גוטע משל, נו ווייטער. די point איז אז דער מענטש איז געגאנגען אן קיין רחמנות און just געוואלט מעקן גאנצע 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 groups minorities. דאס איז געווען היטלער'ס זאך. און פוטין וויל נאר איבערנעמען די שלאכטפעלד אבער ער וויל קאנטראלן די שלאכטפעלד ער וויל נישט הרג'נען אלעס. פוטין איז נישט גערעכט אבער ס'איז א מלחמה, מלחמות איז געווען אין history אזוי סאך און נישט יעדע מלחמה האט זיך אמעריקע אריינגעמישט יא, די קאנצעפט איז אז דארטן איז געווען א extreme שבע extreme וואס א מענטש איז געקומען מיט א mission מיט עקשנות פון זאלינסקי יא, just צו מערדערן וויפיל מער מענטשן ער קען. יעצט זאל איך פרעגן דאס קענסטו נישט stop ן אויף קיין diplomacy, דו קענסט, וואס גייסטו טון? יעצט לאמיר, פאר מען ענדיגט די שמועס, שרגי, ס'ווערט שפעט, מ'דארף ענדיגן די שמועס, כ'מיין די עולם האט פארשטאנען שוין ווי מען שטייט, כ'וויל פרעגן. ס'ווערט נישט שפעט. מ'האט אנגעפאנגען די שמועס שפעט, ס'איז שוין געווארן שפעטער. But יא. כ'וויל דיר פרעגן א question. כ'האב דיר שוין. וואס גוטע idea, כ'זע ווי דו גייסט דערמיט. כ'גיי נישט אין ערגעץ. איך ווייס. כ'האב דיר געפרעגט די שאלה שוין אפאר מאל, און כ'מיין מ'האט נישט געהעריג גע touch ט דעם, אדער ווייל מ'איז געווען צו שפעט, שוין געווען די end פון די conversation, יעצט האלט מען אויך די end פון די conversation, אבער ממש אין א געציילטע ווערטער, וואס ווייסטו, איך בין זיכער שוין אריינגעקוקט אין דעם, וואס ווייסטו איז בנימין נתניהו'ס אדזשענדע מיט פוטין, אדער פוטין'ס אדזשענדע מיט בנימין נתניהו, וואס ווילן די צוויי און וואס טוען זיי, איז ער אויף זיין זייט, איז ער נישט אויף זיין זייט, וואס טוט זיך דארטן, איז בנימין נתניהו אויף פוטין'ס זייט, העלפט ער אים צו מיט די מלחמה, העלפט אים אקעגן דעם, וואס טוט ער? So again, כ'מיין, האסט אריינגעקוקט אין דעם? כ'געדענק אונז האבן גערעדט פון דעם, נישט אינגאנצן אריינגעקוקט אין דעם, און ס'איז קלאר פון, אויב דו גייסט קוקן פון פוטין'ס זייט towards נתניהו, פוטין האט זייער אסאך מאל publicly disagree ט מיט אים, ער האט גערעדט אסאך מאל פון מלחמה אין עזה, ס'איז נישט גערעכט, מ'טאר עס נישט טוען, מ'דארף עס stop ן, מ'דארף זיי העלפן און whatever, די מין זאכן. קען זיין ער טוט עס נאר פאר און ווען דו political קוקסט פון די reasons. פארקערטע, ווא? ער טוט עס נאר פאר די נייעס מסתמא, נישט פאר ער האלט אזוי. אזוי ווי Turkey מיט, Turkey איז איינע פון מדינת ישראל'ס גרעסטע. וויפיל פראצענט פון moves וואס, actions וואס politicians טוען, טוען זיי פאר די וועלט מ'רופט עס לשם שמים. יא. אה, זיי טוען אוודאי איז אלעס politics, אוודאי טוען זיי אלעס פאר זיך. דאס איז דאך וואס ס'איז. ווען דו קוקסט אויף נתניהו towards Ukraine, כ'מיין ער האט יא at the end געשיקט עפעס Iron Domes מיין איך, אויב כ'האב נישט קיין mistake, Iron יא, missile defense systems. יא, יא, אמת. אבער ער האט נישט גענומען קיין זייט, ער האט קיינמאל נישט גערעדט וועגן דעם, ער האט קיינמאל נישט געזאגט אז מ'דארף מ'דארף זיכער מאכן Ukraine געווינט, ער האט געהאלטן זיין מויל פארמאכט, basically. מ'האט אים, כ'געדענק ממש אנפאנג די מלחמה האט איינער געפרעגט פון נתניהו עפעס אזוי ווי וואס אזוי זאגט ער אז I have my own world to deal with. אונז זאל מיר מאכן אונז זאל מיר מאכן אונזער decision אזוי behind the scenes. אזוי ווי אזוי האט אים basically אפגעשטעלט געזאגט אז. ניין, איך האב געהערט ער זאגט, ער זאגט, I have my own, איך האב מיין אייגענע מלחמה צו deal ן מיט יעצט, געב מיך נישט נאך א מלחמה צו deal ן מיט, איך גיי נישט ענטפערן אויף יענעמ'ס מלחמה, איך וויל נישט אריינמישן, דאס האט ער געזאגט, די ווערטער. איך געדענק עפעס א אויך דיין תגובה, עפעס האט ער געזאגט אזוי ווי לאז אונז מאכן אונזערע decisions ווי אזוי אונז באגייען זיך אזוי ווי, בקיצור איך וואלט דיך נישט זאגן צו מאכן צו מאכן די total, יא. אבער וואס האלטסטו? וואס האסטו געזען פון reports? האסט געזען פון reports זאכן? זאג איך דיר, איך האב נישט עכט אריינגעקוקט אין דעם. Okay. און אינטערעסאנטע אנעקדאטע פאר די צוהערער, איך ווייס נישט אלעס. כ'ווייס נישט אלעס, איך בין נישט קיין. סתם אינטערעסאנט צו וויסן, כ'האב געוואלט פרעגן. כ'בין נישט קיין ChatGPT. ChatGPT ווייסט אויך גארנישט. ווייסט אויך גארנישט. ער רעדט שטותים ChatGPT, איז א שאד, די עולם ווייסט נישט, איך האב געהאט גערעדט פון AI מיט מיט שרגי, איך האב פאר מיר אריינגעקומען די שמועס דא, און AI למעשה, ער איז בעסער, ער איז גוט, אבער end of the day, די עולם פארלאזט זיך צו שטארק אויף א computer chip, מען כאפט נישט אז ס'איז דא, ס'איז דא actual זאכן וואס געשען אויף די וועלט, און ChatGPT פירט נאך נאר information וואס יענער האט דורך געפירט, וואס יענער האט געגעבן פאר אים, ס'איז נישט. אבער ס'איז נישט נאר דאס. ס'איז נישט נאר דאס? וואס איז עס? וואס געבן אונז אוועק פאר ChatGPT? די brain, די קאפ, די מח. יא. אנשטאטס, אמאל איז געווען א calculator, יא? יא. מ'האט געהאט א question, מ'האט געהאט א okay. וואס איז זעקס מ'גייט נישט רעכענען מיט די קאפ, זעקס מ'גייט minus אריינלייגן א איינס, יא. מ'גייט אריינלייגן א calculator, יא? היינט געשעט, ס'איז אויך א פראבלעם, יא? קענסט רעכענען זעקס plus איינס, וואס איז אזוי שווער? יא, יא, exactly. היינט געשעט מיט anything and everything די exact זעלבע זאך. אנשטאט זען וואס דו זאלסט just נוצן דיין קאפ און טראכטן, יא? אדער שרייבן עפעס, אדער זאגן עפעס. און just ארויסצוברענגען וואס דו געסט אוועק. יא, יא, 100%. וואס האט געבויט AI אויב נישט א brain? Exactly. דו מוזט האבן די brain צו קענען בויען AI. וואס גייט געשען? So וואס וואס געבסטו דא אויף? אבער למעשה די וועלט גייט זיך טוישן. AI גייט איבערנעמען זאכן, אסאך זאכן. זעסט דאך ס'נעמט שוין איבער. יא. דארף מען פשוט טראכטן דערוועגן, מ'דארף פשוט, you know what, okay, אנשטאטס ער וויל אונז האבן נישט גערעדט וועגן, אונז האבן נישט גערעדט, כ'וויל just ארויסברענגען א point וועגן AI, יא? יא. אונז האבן נישט גערעדט עכט וועגן דעם, כ'האב יא געוואלט רעדן, אפשר מ'דארף מאכן א קומענדיגע פונקט די נעקסטע שמועס האלט איך מ'מוז מאכן וועגן AI, ס'דא אסאך זאכן וואס מ'קען שמועסן וועגן, פאליטישע reasons. יא, רוסלאנד, אונז האבן נישט גערעדט וועגן די divide און Charlie Kirk assassination מיט וואס איז געשען פון דעמאלטס און ווייטער, וואס איז, אוי קען מען רעדן פון דעם. גראדע היינט איז זיי אריין אין געריכט די די יא, Tyler Robinson. יא, כ'ווייס, כ'האב נאכנישט געהערט וואס איז פארגעקומען דארטן. זיי, די court איז אפיציעל געווען צו מ'גייט live stream ען די court. און מ'האט עס נישט live streamed? ניין, די זאך, די גאנצע court וואס גייט זיין. יא. צו ס'גייט זיין live יעדער צו קענען מיטהאלטן אדער ס'זאל זיין private. ס'איז געווען היינט, ס'איז שוין געווען היינט. ניין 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 ניין, היינט איז געווען א hearing צו. אה, צו מ'גייט. דאס האט מען היינט געדארפט decide ן, און געמאכט א decision אז ס'גייט זיין live פאר די public. אז ס'גייט זיין live יעדער זאל קענען מיטהאלטן, יא. Tyler Robinson האט מסכים געווען? ער האט נישט געקענט מסכים זיין זאגסטו. צו ער האט מסכים געווען? איך גלייב אז נישט, און איך גלייב ער האט אים נישט געפרעגט, אזוי גלייב איך. דאס איז געווען די גאנצע קאנצעפט, ער איז געזיצן דארט און ער האט ארומגעלאכט. ער גייט באקומען טויט שטראף? Again, באקומען טויט שטראף אין אמעריקע איז נישט איז נישט מורא'דיג גרינג, but but ס'איז definitely דא א chance ער גייט באקומען טויט שטראף, יא, ס'נישט קיין שאלה. און דו האלטסט אז Candace Owens איז גערעכט אז ער איז נישט דער וואס האט עס געטון actually? Absolutely נישט. Absolutely נישט גערעכט. ווייסט פארוואס? פארוואס? נישט ווייל, נישט ווייל איך קען דיך יעצט convince ן און prove ן, און ס'איז דא questions, און מ'זאל פרעגן questions, און again, ס'דא מורא'דיג אסאך, דאס גייט גיין נאך א שעה. כ'ווייס, כ'ווייס, ניין, כ'האב געוואלט, איך וויל יעצט, איך וויל אנהייצן די עולם צום סוף. איך האב נישט קיין פראבלעם, איך דארף just כאפן די זמן צו איך ווייס, איך ווייס. יא, איך וויל, איך ווייס, איך אויכעט. So וועגן דעם גייט מען יעצט ענדיגן, אבער כ'האב אלעמאל צו ענדיגן די שמועס מיט אלע סארט קליינע question לעך, וואס האט נישט קיין עכטע ענטפערס דערווייל, צו פשוט אנהייצן די עולם אביסל ווערן excited אז שרגי זאל נאכאמאל ארויפקומען, און מ'זאל רעדן דערפון. און that's it, און מ'גייט רעדן. So עטס קענטס אריינשיקן. זאנסט קען מען שוין ענדיגן. יא, so עטס קענטס אריינשיקן. איך מאך א וויץ, איך וויל just ענדיגן די point, האסט מיר געפרעגט א question וועגן Candace Owens, יא? ס'איז, וואס געשעט יעצט צווישן אין די conservative movement איז עכט די foundation ווי politics האט זיך גע change ט. Politics פלעגט זיין אמאל מענטשן האבן plain געטראכט, מ'האט יעצט גערעדט פון AI, מ'האט גערעדט פון calculators, מענטשן האבן גע use ט זייער קאפ, וועלכע policies וויל איך, וועלכע policies וויל איך נישט, היינט איז עס געווארן about noise, היינט איז עס געווארן about דארפסט מיך נישט געבן קיין evidence, דארפסט מיך גארנישט געבן, איך follow דיך און דו מאכסט די noise וואס איך האב ליב, איך לויף מיט עס און איך גיי מיט עס. Candace Owens האט presented zero evidence צו any claim און זי האט געמאכט א מגילת אסתר פון claims. יא יא ווייס איך. יא. יעדער איז שוין געווען שולדיג. איינער יעדער איז געווען איינער האט שולדיג. עפעס געזאגט ארויפגעלייגט אויף א clip עפעס, האט ארויפגעלייגט א גאנצע זאך א recording ווי ער איז דורכגעגאנגען 33 שעה פון אירע claims און זאכן וואס זי האט געזאגט, ער האט אויסגעהערט יעדע איינס פון זיי און ער האט debunked יעדע איינס פון זיי. אונז קען מען מאכן א שמועס, איך קען debunk ן יעדע איינס אן וויסן any clue וואס דארט נאך פארגעקומען. וואס איז nonsense. וואס איז באמת nonsense. די נעקסטע, נעקסטע, איך מיין די point total איז, זי האט presented zero evidence. אז Tyler Robinson איז עס געווען, איז דא evidence. ס'איז געווען clips, זי walk ט אריין אין די בילדינג ווי ער jump ט אראפ. יעצט דא questions, okay יא, מעגסט פרעגן questions. און די פראבלעם פון Candace Owens. פון די front, די bullet איז נישט אריינגעגאנגען דארט. קיצור. ס'שטעלט יא אפ, שטעלט נישט אפ א bullet. But, פון די אנדערע זייט, די פראבלעם געשעט ווען דו האסט א question און די question טראגט דיך צו א conclusion. האסט א question, זיץ ביי די corner און ווארט איינער זאל דיך קומען אפנעמען און געבן די תירוץ. און אז האסט נישט באקומען די תירוץ בלייבסטו מיט די question און שריי אז איך האב א question און שריי אז איך trust נישט די FBI. But מיך צו קומען זאגן אז Charlie Kirk's ווייב, employees, French, ביבי נתניהו, טראמפ, American military, like אז זיי אלע מיט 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 עפעס beige ע קליידער וואס מ'האט געטראגן דארטן, עס איז געווען זייער אסאך cellphones וואס זענען געקומען פון foreign countries, like די list איז on and on and on and on, און אן present ן one piece of evidence. Wow. Anyway חברים. By the way, by the way, נו. Just, האסט נישט presented קיין איין קיין איין ברעקל evidence, so at some point קום איך אן צו א פלאץ ווי, ווילסט מיך געבן איין conspiracy? Sure. ווילסט מיך געבן צוויי conspiracies? Sure. ווילסט מיך געבן פינף conspiracies? Sure. But ס'איז אייביג דא די line ווי, okay, דו באשולדיגסט באשולדיגסט, האסט נישט present קיין evidence, כ'גלייב דיך שוין נישט. און דאס איז מיין פראבלעם וואס איך האב מיט טראמפ יעצט, Russia Ukraine. כ'האב געהאט די זעלבע חשבונות, okay okay okay, אבער מ'קומט נישט אן. Just געשעט נישט. און איך האב אנגעפאנגען רעדן וועגן Candace Owens ווייל כ'האב געוואלט צוקומען צו א point וועגן AI. יא? So, so, די point וואס כ'האב געוואלט צוקומען צו איז. אז מען נוצט נישט די אה, קאפ. so די גאנצע debate דארטן איז וועגן אמעריקע first און מדינת ישראל first, די קאטאר first מיט טאקער קארלסאן מיט די גאנצע זאך, יא? יא יא. און ס'איז יעצט געווען א גאנצע זאך וועגן טאקער קארלסאן האט גערעדט דארטן אין דאהא און ער האט געזאגט אז קאטאר איז סאך א נענטערע ally צו צו אמעריקע ווייל אמעריקע האט דארטן א military base, וואס געבט מדינת ישראל פאר קאטאר. פאר פאר אמעריקע? וואס benefit אמעריקע אז מ'רופט מדינת ישראל אזא ally? און וואס מענטשן ווייסן נישט, ווען ס'קומט צו phones, technology, די phones וואס מענטשן האלטן אין זייער הענט, יא, נישט די גאנצע phone, און די געדאנק פון א phone איז נישט געווארן invented אין מדינת ישראל, אבער א גרויס חלק פון cameras, די גאנצע געדאנק פון cameras, די efficiency וואס איז היינט דא אין cameras אויף phones, איז א מדינת ישראל tech idea. ס'דא א גאנצע disagreement אין terms פון וואס so יא וואס מדינת ישראל געבט פאר אמעריקע, איך האב אנגעפאנגען רעדן וועגן די phone, וועגן זייער אסאך parts פון technology, א גרויסע percentage, א significant part פון technology און phones, און בכלל technology, איז invented אין מדינת ישראל, איז נישט AI, יא? so, און דאס איז א גאנצע fight וואס איז דא א competition אין די וועלט אין tech, יא, innovation, ווער איז ahead. וואס דו זעסט יעצט, ווי דו זעסט טשיינע קומט אויף מיט AI און יעדע country הייבט אן ארומפייטן, די conversation, like וואס די country האט געטון פאר, גייט זיין די נעקסטע אויפקומען אין tech גייט זיין AI. און יעדע איינציגסטע country טרייט יעצט צו כאפן די אויבן אן, צו קענען אין 10 יאר ארום זאגן אז ער איז די part פון AI וואס קען דאס האט טשיינע איז אויפגעקומען, מדינת ישראל איז אויפגעקומען מיט דעם. so דאס איז just אין short פארוואס איז דא אזא מין גרויסע מלחמה דא און יעדער רעדט פון AI ארויף אראפ אהין און צוריק. דאס איז לייגן אין perspective. so צו פרעגן די question וואס כ'האב געפרעגט שרגי, איך מוז זיך אנטשולדיגן, ווער איז שולדיג די מלחמה? who cares? ס'איז נישט דאס די point. די point איז אז אלעס איז noise. די מלחמה ענדיגט זיך נישט ווייל ס'איז דא פשוט א aggressor מיט נאך א aggressor און ביידע פייטן יעצט. ווען פוטין טראכט, ווען ער נוצט שכל, גייט ער נישט אריין אין קריג. יא, exactly. so, that's it. אבער די conclusion האט מען געמאכט אז טראמפ באמת טוט עס אפשר פאר די נייעס but he actually wants to be patted on the back for something he did, נישט for something he didn't do. He wants to be able to say I made peace. Exactly, און פאר דעם האלט איך אז ער צופידלט זיך זיין הענט יעצט און ער קומט מיט nonsense, ווייל ער איז אין די stuck פלאץ ווי ער ווייסט ער געהאט א פלאן, ער ווייסט אז עס איז געווען שווערער ווי expected און ער ווייסט אז עס איז נישט achieved. און דאס קען ער אריינלייגן based אויף טראמפ'ס resume אין א פלאץ ווי ער הייבט זיך אן צו ווילדעווען. Anyway, דו גייסט קויפן א מיליאן דאלערדיגע gold card פון טראמפ פאר איינער פון דיינע חברים וואס וואוינען אין אויסלאנד, זיי פילן זייער שטארק קומען וואוינען קיין אמעריקע. אויב איך גיי קויפן? יא. יענער וועט behave ן אפשר מיט זיין. דאס איז די שמועס פון היינטיגע טאג, שכוח פארן מיטהאלטן, שכוח שרגא פארן ארויפקומען, קענסט גיין כאפן יעצט מעריב אדער שחרית אדער whatever ס'איז, מאך א joke, אבער יא, מ'וועט זיך זעהן בעזהשי"ת ווען? 2 וואכן ארום בעזהשי"ת. איך try צו טראכטן אז טאמער חלילה וחס פאר א mistake גייט זיין אזא שטארקע break, אזא גרויסע break פון די פריערדיגע ביז יעצט, וואס נאך גייט געשען אין politics? נאך געהאט אזוי, זיי זענען דאך געגאנגען אזוי ווייט, יא? יא. וואס גייט, וואס קען, וואס נאך קען קומען? So וועגן דעם בעט איך די צוהערער דא זאלן אריין call ן eight four five six seven one one seven seven five, דרוקן נומער 5 און מיר לאזן א message וואס עטס ווילטס הערן פון שרגי נאכאמאל, און מ'קען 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 אויך call ן שרגי, האסט א number וואס דו געסט ארויס צו די עולם? Eight four five six eight two one one zero four, מ'קען לאזן voicemail, text message, און אנדערע יא. יא, לאז וויסן פאר די עולם וואס דו ווילסט הערן פון אונז, און מ'גייט עס מענטשן מאכן צוזאמען, איך וויל זייער שטארק, איך האב איך האב געזאגט אנגעהויבן שוין, איך האלט מיט מיין ווארט, איך האלט ווען איך זיץ מיט שרגי, ס'איז פילט fun די conversation צו רעדן וועגן די נייעס אביסל מער טיפער, ווייל איך האב נישט מיט וועמען צו רעדן אסאך וועגן די זאכן, כ'האב נאך ווייניג מענטשן זענען זוכה צו צוויי הספדים אין זייער לעבן, דו ווייסט? דו ווייסט, איך האב היינט געהערט פון אברהם האלפערין, ער זאגט אז ס'איז געווען עפעס א איד אין מאנטריאל וואס האט געפארן שטארבן האט ער געזאגט פאר זאגט ער גיי רוף קול מבשר זאג זיי אז מארגן איז די לוויה, און ער איז טאקע געשטארבן, so ווייסט די מעשה פון איינעם, די איד פון וויזשניץ, בקיצור. Funny ווייל די מעשה איז נאר ארויסגעקומען נאכדעם, but יא okay. כ'האב געוואוסט אבער איך זאג דיך עס נאר יעצט. אבער ס'איז א funny מעשה, ער ווייסט שוין. ס'איז נישט נאר, anyway. שוין, רבותי, בשורות טובות רבותי, און שקויעך פארן מיטהאלטן, און מ'וועט זיך זען בעזרת השם די אנדערע מאל, נעקסטע מאל. מ'גייט עס מאכן זייער שנעל. איידער מיר גייען ווייטער, א שנעל ווארט פון אונזערע sponsors. ר' דוד וואנונו, מ'האט שוין אסאך גערעדט מיט אים, קענסט נאך צוריק גיין אויף one one eight פון קול מבשר main menu צו הערן אונזער שמועס, ווידעאס 24 קענסטו מיטהאלטן די שמועס אויכעט, eight four five, four one four, eight one zero zero, געב אים א call דו ווילסט האבן אביסל guidance און וויסן וויאזוי צו פירן דיין ביזנעס, okay דאס איז ר' דוד וואנונו. אויכעט שאווארמא דעלייט, שאווארמא דעלייט קענסטו אריינ stop ן, שאווארמא דעלייט איז אפן ליל שישי שפעט, נעכטן איז געווען אפן ביז שפעט ביינאכט, יעדן טאג. ספרינג וועלי מארקעט פלעיס, Shawarma Delight, קענסטו דא קויפן א shawarma דערמאן on edge פאר א free טרינק אדער גיי ארויף אויף sdny dot store. YS Capital Group, דו ווייסט שוין וואס YS Capital Group טוט? אז דו ווייסט נישט, קענסטו הערן אלע נייעס איך האב געזאגט ביז היינט וועסטו וויסן. זיי פארבארגן געלט, no closing costs, seven one eight eight three one two one six eight, Arrive Express, eight four five, six two two one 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 צו נעמען א טעקסי אדער פון מאנראו, eight four five two five four one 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 one. Protobyte מאכט אייער app און web development זייער גרינג, זיי set ן אייך אויף ווי ס'דארף צו זיין פאר די ביזנעס, websites און programs, special programs, three four seven three five four one two three seven. האלטס מיט די וויכטיגע נייעס פון טאג יעדן טאג on Edge. צוגעשטעלט צו אייך דורך אידיש twenty four, די איינציגסטע כשר'סטע פלאטפארמע פאר נייעס אויפן וועבזייטל אדער אויפן app. פאר feedback און ad placement גייטס ארויף אויף onedgenews dot com אדער אימעילטס מיך אויף onedgenews at gmail dot com אדער call טס eight four five six seven one one seven seven five. בשורות טובות בלייבט אינפארמירט און בלייבט on edge.